Sipamani o Kanana Po Theological Seminary, mai Kanana Po America Samoa, ni mai kona pia pia sa su tasi o kusolu o lo fa, swava ma no za to re Yesu Kiristo, ne nganga pa no ni ngao cha wai po ro pa cha lo fa ni mo lungo ta to to mai na mai mo lunga pa ese o pi to ti cha lo fa lava ma lole so po mria ma lol po la Samoa bi ero ta to tua lewa tātou pe loa i fo i lumo no e leon pōponga ia pe lima
ono vai aso tu ai foi tato maftanga ia pe me sidi ale ni lo to so fuolo wola le o tato e maputa i lungo pia ngano e tau tu fa wa radio Samoa su lima iwa toru a mo ta lofa rama moni fa sala mo le le ni lo fa fo mo fale le o tato e maputa ta lofa rama fa ta lofa le ngano pa ia le tua so vine tau suina mai so fu wani nganga mo i mo no malo Whatever patalo fatu talofa lava patalo tu mal le tu yo lo pena mau mai verta tu fa water radio Samoa su lima iwa toru a mo talofa lava patalo so moto nga sanga si moto malawa tau leo fa pu mapusi to fangan mal le tu ya o whatever patalo fatu malo fatu au so tu leo lato fa salanga so se tarton lo ia file mu le tuli pa maoni o tau whāsalanga, wawe mai se lau fie, se lau lau, ngona Salomo, peo Salomo, leo i o nā te mai ai leo ia, tui foi lo na ainga, alofa te leatu, whatarapate, o lama na ialom whanau, tā lofa lava, tau tua pa o le radio Samoa, so lima i wa toru a mo, tau tua mo e fitu asor wa iaso lua supai tu la sori. Koi singi umio kako bala, ale alofa o le li, leo tu lafo ia lo tau soi fua mo tātou wola, maua panoa, ia o sunga fono for oso le karesia e whaka a sai kana fou, a mata manuia i ulu manuia, ia mo fuina me yaso, pe loa i fo i fio anga mana whanga, o nu, a mese la fono pa ia lea tō i sa moa, o alum whanau e mese woma i masani, ia le a tō lea turu, ia le ngata leo na ia inga, ia o mo fo lea manoa, ia ma puta ele tō i taliu ma ia o te oro nei, ane lama e manuia le manu tātou turu, ia leo tātou e mafuta i le tautua le Radio Samoa su lima iwa toru a mo tālofa rama. Suru bidu te ona tāna le tulai lima tā lima. Ia, toi fui me fōi programe, le ma programe maloia, fiongor pai tue a leuru ai ali i o Linda Woodruff. Ia, le tulai lima, whangasa leo tātou programe, tā le tulai ono, ma sani a tātou salinga rotu, tātou sauninga, sungur pa pengai ngā whaiva, harai lua, ia ma le kālisia me tisi pāpukura, te atale tu la e ono.
te wale tole mai leo ua tolo minute ua te ele tulai lima tautua de Radio Samoa sun lima i wa tolu a mo whaatala matu e la tolu ngono penga te whailangi a pia fōlinga YouTube channel mano lewa mai ki sa sort whai mai takapuna mano whaaktai ia mano lama tani mo te fōi au te ora nei malo le tunu tioni tau tiva pia fōi a tābita whasio mai merpone nga te leo ma ke rita Ioane Kenny Puanga e mai te fōi a tā ele tōle pai ali pene mai Australia o i fōi tāpo inga nei aso vi ere li. La po ia li a la tu, ai mas po ia tamali i Britain, ia ma no lava le maputo mai la tu, mano le tunu, tonu, te lava tātou te bāna malai, ia e neo tu la po. Ia lava lo tō soi fua mo tātou mola, ia au lofa o le li, tātou bāna bala, ia toi whātisia lava i tātou le mātango fie, ia ma le lofa wha maoni o le li, ilo tō soi fua mo tātou mola, leo tātou e mahuta i lungo pe amu ngano ea, i le tautua de Radio Samoa su lima, i wa tōru a mo whaataro po i a whaaptai a mosa mai merpone mara ainga ia manu ia lama sa panti ia lewa taunu mai pole sa o le whionga lo ia whaito ia o Linda Woodruff ia pe ona tua mai pole mako Paul Kalame o nisi o pōwhuanga sa mananga po i a le whaitua lo ia nisi o atu nuu ia ma pōwhuanga o pisi ai fo hia o pisi ma ule usunga pono ai whaaptai le atua sa unia lava o lao lei o nuu le lei ia le auto e whaatisia po i ma ua toi amtalia po Kalame le whionga loia pia na whaaponga le malo o tātou tunu. Ia, ber patau wa ale o ona whai mawhonga tau moni pūrenga le Radio Samoa le a tōru tātou tunu lau whainga runga tofi malo o whaatau wa. Ia, o wharopa mpatalo pātu lau whionga loia o Linda Woodruff ia me se po i so ainga ia Collins Malinofo alo ma nolfo lau wa e pisi wa o pisi. Ia, au toi sau nia le li lau le leu tātou e maputa i lungo pe au ngalo e tautua fa o le Radio Samoa ia me se vo la o nanga tautua malo le tunu o Linda fa tala patu le nganga fa lolo ia fa talo fatu lo o fionga taito ia fa talo fatu po le pa ia mal mamalu Samoa fa fonga mai le nei a fiafi le nei Paul Kalame e pe lava na e sa no tato te bi ia le tua o na o to ma fai fo i ma ia ile nei e fiafi o mawhai ai na toi whaawawina pole tā Paul Kalame. Wa le nganga lava o le soani na i o tātou tangata a tonu lava e au ngā foi e whetu wha i atuai i ni mata upu o lota i lofo i e lota ita tangata whatau wha i ngā luenga a tonu e soani mo tātou tangata a e tau te mua lava vi ia tātou te mā o i le langi a wao lana pule whaso i fōmalana pui nga malona lofa tuno wato e mawai fo i le ne ia wanoa whaftai wato e whapo i mailau malanga fo i lawa fiona taito ia whapena fo i e sio wau tangata ia whaftai le li tātou te tu peo tātou wola ia mal tātou whātua ilona iona tawau tu au lava ia wheso soani mai i mea uma tātou te paia ia o le whaftai lava ia lātou uma lo whafonga mai fu le nei Paul Kalame ia e moni fu i sai e fu i vai asun salvonei ele ia a le lava wato e fu i mai fu o le sale nei whawhitai a tonu fo i o le lo fo le li. Wa mawhai ei na whalita po kalamele nei aile i o i se me sili o na whata waina i lo tangata ona o se me so soani mo tātou tangata a tonu o e sila fia mamantua fo i le au whafonga sa ta ua e whaile fono tanga i Remuera i le matou lotu ia ma le deputy mea deputy Simpson ia, ai te iwale ona ua maliu whafose isi ona tina ia, o le alala le nana le o i loa toe tolo po ai ia, pe lava no sila fia o le te le o tiu te ma
tuatuangia o si o le deputy mea o le mawhai ai sa le mawhai ai ona toe whai se si fono tal lata i ai ia male si fo mea a vanoa ia wale a vanoa mātou ia le lawa ma wale a vanoa o a tae au i le afiafi a tae au i le songa fua lea a so sfulua au kuso so i le ono i le afiafi i Remuera Community St. Luke's Presbyterian Church i le tasi tolu o Remuera Road pe a yaini se fio mai e whaongolongo io e avanoa a wa le mata upu le tal no ina pe un tal no ina mo ese le ta wo mo tatu tangata ai ona o le talu sanga mai fo ia le ale aulo tu famol mole pe mfaina yeso uleo o te tautala fo ila tai au e totolu ia a tangata e whaia ia whamatalanga i me tau ona ba ai ia matalu sanga fo i le deputy mea e va ai le Auckland Council i mea ye tutupu ia o le ala te whape ele whape o mai nisi a tae au pe a fie su mai whalongolongo na leo mai whalongolongo ai le o lava stay me whai ia nisi ufonga fo i pe whaali ai ni manatu awa o le a fo i o le e na o le fast fulu o e pe tasi le tu lai whai ele fono ia malana sunga ia na toi fo i le i isi o na tiute le mea tono lava e fie tā waina e whai o le tal noina ma o tā ua tu isi o tātou atunu o le mea tau whale mea tau whale i o tātou tangata i New Zealand ai mai se lava au kilani ia sana whai mai fesili mai la i o le mātou o le lotu ia te au pe mawhai na utal no wa o isi o palangi e lua leo o palangi tolu mātou e wha leo ina ia me e tutonu o le afo i luma o le deputy mea au kilani le council au kilani ia whai mai la ia o te il whai mai whamon mure pe mwhai ona o wha leo ina ni mea a wai lau te iloa lava e moni lava o le commercial law po me tau pisinisi ia lau tikui whaalo ia a wailoa umalava e le matou lotu o mea umalava tau human rights a ia tau o tangata pui o a ia tau o tangata umalava po o ai lava e se lo fata waina i o mela na no fesili mai ia te o fatu ia okay wale lei wale e fo ia me ia o te loa ia tupu i matou tangata ai o te whanga ina me ia tupu i tatou tangata e fiso soani ia o ia lato o lunga i tūlanga mawalunga ma mawhai o na lato whaia ia fuafuanga ia e a whaina ai tato umalam tato tangata ia o ia tato leo mai o te whautuanga lava ia tato tangata whautua ino tato tangata ai ai meo tutupu awale na nofo ia ma mwhapea ia ma o le council ma o ini i tangata fo i o le malo ia e lau te whaia mai decision wa le tele o tatu tangata ia e na vili mai ia una o tau po kalame o tangata o lain no fo i le housing i temporary housing foi na whapea na no foi nei le whatali ni whale ia o isi wata i lima tau sangata i ono tau sanga o lain o nofo o ma whatali ia na o fesili o ia foi la ia nisi na fesili le council ese fo itali mai ia o tai au la le aini o telefa ina ni statics ma me te telefo i e falo i e fai ai mua lava o focus po le me fatawo ina o ni fale o New Zealand a wā ia tātou a inga lau tele pe a whai fina ngalo iai o tātou tangata e iai e no whatasi ai mātua ma whanau pe a fina ngalo iai ai le whapea o tele o whapea atu tangata Samoa ume ne mo whapea ai le ai o leo te iloa o le po ia tangata na bala au mai o lo e iai whanau o whanau e mana na ona i mātua e no whatasi se pale la po ai tasi
ale fala velavi wole ni fala la po o tele nei aso wana ona ave la no fala la po a o fai ai ia ni fale pe ta ifa pe ta ionu ni fale fonga fale tolu a iti pot io aela iti pot pe tu no lava pa ia mal e pe oni tingi pusa a talu ia tu tonu e sele ia le potu mua e lunga potu lona lua e le no fata si inga ai tilo foi lá se sitting room po se me no foi fai ni lotu mani ma me fa pe fai ni ia ioi e fai ia me sta vole inga me ni lato me ai tu lo lava ia se le la iti ele ofi e fenumi i tangata bo va ai le telo fale nei fai e mo ila mana ia lo tava ia tu mai fa foi lungo la wala fa pe oia vai la fo botele fale palangi fo i mengui ma o i mela ia tu tangata ai ata to bo tu tonu ilo wa wi lo ele o a foi fetaui maolanga na tato wola mai ai wai se le tele o le o no fo matua whanau awa a fai ele tasi ele o na lenga ngana a le o ia o le tilo tamaiti i matua tilo matua i tamaiti ia na fetau sia ila ia mafsosoani a o so i fua matua te loa lava i te fole manai o nei mea awa na wola mai lava o ola mai ma le tina ma lo tina i te tonu o fale ia ma a inga lau tele fo i sa mai e vatu si o tina o lo tina awa i faa o onga whanau ia pia ia no fatasi le la wa mali liu ma a le nei lava e faa wau lava ia le anganga soani o leisi na mato bola mai ai ia o te iloa lava ele na o lo a inga whapena a inga leisa moa e mo ilava iai lava taime fetawa iai ma iai taime fina wai ai o le tele lava e se le manai o no fatasi a le mela na wale o to iai wale o to e maua le tele o kilani nei pe a tilo statistics ma numera fo ia fai le mai tonu le malo ia na mai a numela ave tonu le malo ai le ai ni leo o tato tangata o falve lavele na ia ole mela o te tau noa ina i le deputy me le pota mai ole pa ia malu o tato malave fia o mai e fa alongo ia i manu o mawale neia manua o fai ia i vai na o fai tau le li poti engelani i le Guardian Guardian Week le UK Guardian Weekly o li poti na Europa a waso fo i o i lonto na ma engelani e fai tau alaba wai e sele ta ua le alfengo la to li poti ma me o lo ia la li poti mai ai engelani e tu sale ale mele o ia ta to ma tunu i fafo i engelani ma Europa le ma Britania o le meta o le housing crisis ai la le me tu sai e lopa Britania ia ma inei New Zealand ona o le i tu singa mai e lopa o le me sili ona le wai loa e lato o le tele o tangata lai a whaina le housing crisis po o wha le tonu o whale o tangata fo ie o tangata la mai pe o tangata o tangata lanu ti e tino kala and minorities minorities tangata pe o tato tangata mai e tunu la iti fo ie ele oni tangata palani o le mea la pe ila la wailoa mai li pote engela ni fa mai o le whailunga lanu ia o mea ia wa mawa o le whailunga lanu la ia wa mawaile matitiwa o tangata pe o tato o tangata ia matitilo fo i wale mawa ngā luenga pe a whai ngā luenga o ngā luenga fo ia ie ile ni ngā luenga mawa lunga i te len tupe e whapea fo i maa whaina ai ma o onga ia ai mai se lava le tele o a whaina i me tau mai ia ma whaina ai ia tino ma soi fua o tato tangata o le mea lava la lea
o le ala na ia o te tala noa o te whaaleo ni me whapea i le deputy mea au kilani. A wale o te iloa, o le te iloa umai li poti e o uluma. A malo ma statistics o ia o whainumera ma me uma. Le tele o le o tātou tangata ia a whaina. Tele o tātou tangata lai whanu nofo i whale fo i e whai mai ia na e leo ni whale nofo mawai ai na ona tū mai e nofo il taimi nei ia na tū mai la ia e nofo i taimi nei ai le ai mani ma whai mai e whaatali ia pena o tā o leo te iloa mai lunga e whiwa whaatali to titis fulu tau sanga whaatali lima tau sanga ono tau sanga o whaatali e lai nunumi le potu moe na o le tasi tulo lava ia a o fea e tatou contribution ma tatou e mo e le tutusa i taxes a tatou tangata pe a whai na whai ngā ruenga ni factories ma tangata lai whai ngā ruenga mawalunga o lai lava o me o mawa e tangata o lai tutongi tono malo a le whalawe lave le whalawe lave fo i o tātou a tangata e le o tātou leo i tangata mawalulunga o le malo ni sila e tau iei mea i e tupu ma mea ia e a whai e le o le whale ia le whale fau i e whai o whea e tātou leo o le ala wa iei ia nauna e pe nauna mui ia mao i le ofisa o le housing ma me whapena ai le te tau nei e leo mai whaatasi e ave leo fo i e pe petition pe o ele malo e wha iai vai e leo mātou ni tangata e le e tali tuali maina o mātou manatu ma mātou wōlanga e te tau lava na whaatawa ina o leo ma mātou wa lewa na mātou i New Zealand fo wa mātou no fo mau New Zealand i alolofa e le angal fai mai e o New Zealand e se le leo ana tula fono e o poni tangata uma ai le ai se a fui ai le o whaatawa ina me whapea a wai pe ona o tawa e le ngate leanga o whale a le leanga e a whaina ai tamaiti a whaina tangata matutua ai mai se lava me tau mai ai mai se ai malulu e o le winter o le mela na le la o tautala ia ai fo ilava la ni si me so ni mai ai ia ona o mai la ia e whaalongo awa o la o whautuanga lava whao ngata tō leo na mai e le li a wane se e le whapea a wai ofo i me whaalo ia o le tele o mea i e whalpui e tatou tangata o le na whai mai tele o lo whapea ia tau te o e o apapalangi i tangata ia pa mai o KC ma o KC o tangata ngā whainga ruenga i le malo mai le ni la to ofisa ai le whapea o ni lo ia popoto atu i a mātou ia ena pa o le hai io e mana ia lava lale malama o tātou tangata ia i loa tātou tala ma whao ngā le voice mana tua whao ngā tātou leo awa a tātou mamai ia mai le maua leo la umi ia talo whae safa tātou tamaiti o la le maua leo langa se te tau ona tātou maua a o le melna o lea i lunga la fono New Zealand e tutusa le lava leo tātou Samoa ma leo tangata palangi a le whaalawe lave o le mua o le ele whaonga le leifo i tātou wātangata tātou wai atatau ia Malaysia me na o lava i ofisa fo ia o tangata ia pe ngadwenga ai mana tua ale talia le mai i tangata na pole wala fai o le o i lunga i tangata mawalulunga e ave ai tutono le pale mene me fa pene a wa ale faia ia e tau te feoti lava fa tali fali o le lava tato va ai ne fale ia o ia pe ona o ta o le fo mawa e le nga o New Zealand o le fa pene o mea le solo mai lava la fo wai e lopa ma engelani i le fa ilonga lanu lava le nei tangata mai e tunu la ai te pe o tātou Samoa i oe Pasifika o le mele na o tātou la tau te tu i lunga fa pele ai
Ye mato wai tau le tusi lalo tula fono lalo le human rights ai ata tau tangata uma ai le na ona tusi lalo ai tali tuali maina ma le whaalongo mai le mato taro sanga atu wa ono fitu tau sanga ono nofo tama i fale tasi le potu moe ia ai ole nei lava e whaatali ia ye fo la isi o tato wa inga to fo ia le o te loi tu tono me ye tu si mai ili potel malo fa mai e fa ia tu ai fa mai ia a belol to apalai e to a mata mai o to ila lo to te fiu e fatali se va ai ia ai a fa fela na no fo nei tangata ia a fe e la ia fa mai o tangata u malabo New Zealand all are covered by the same law ma fai mai e la to human rights e tu sa human rights ia elena una tusi e lalo ai le fa nga ina le ia upu tusi la fono o le ala fa pe atwai ai ni si o tato tangata o a faina i me tau fale o le taimile nei fai e tato leo awa ale fai nei ia e uma e awa telefo ia vai tato fale si tele sa ia ato tangata na o mai tasi iwa 5 wale po te loa sa o mai e o ta ita tua sa ia fale si tele lava ma fale mana nei fale la tua is fale i Greylin i au kilani ia ala mo te ia wa ave uma wa awo pe wo fa se e atu e o atu i na e o atu i fale fo sa fa ina i mangri ma awo i se mai ia ala mo tele ina ave palangi tangata milionea ia fale na u e lima tato tangata i Greylin ia ale mela alela wo tato tangata sa no fu i fale no fa tasi a inga i fale i Greylin ma me sa o mai tanga sa mon no foi ia le na bo atu i fale bo pe a wo foi ne i fa se ina tu lo lava i le mana mai o fale fo ma mai alo tava ai eto fale fo fale tonto o ia i tu tonu oka o te fai atu wa te tau tala lava le me o lo sa o walu o te savali tu tonu fale na ona o lo fie lo lava po yeni fale o fai mo le mo tato tangata pangale o le tele lava o peni tama ki pusa tulo lava o fale ye fai nei i be muera ia o le ala na pa o le mela na le te fita no ia tae a elena o le leo ele ai o le lava tu fa tai le li o le ai ma fan le falta se non foi le tete lo fa io tato watu no mo tato tangata ai mai se lava tamaiti la iti mai se ma tangata bo matutua na io tato matua sa o mai fai ngā luenga maalu le afu e tau mawhai a le wa matutua ia talo fai a le wa le mawhai na nonofo mawhanau ia o isi wa nonofo i ta maa i potu fo i lava i te whapena ia na ola ia e alu lava le asa o whioa e nai matua e asita maiti ma ba ai ia ngā luenga feita maiti ia sa mo aina a mai le li o tatou leo e whaao ngā na mai fo ia tatou tāleni tate te tuwha i ai o le ala la leo lo tau mawhai fo e o lo watanga tātai au e tala noa le deputy mea au kilani ona e le whape o lo tangata te whaatawa ina o ola o tatou tangata uma a wā i lo wā o lava tatou na mai e le li tāleni e whao ngai a wala e mawhai o na whao ngai mo tatou le lau tele o tae au la deputy mea au kilani o mea tau fale o le mea lava leo te whina wai fai ni fale tau e la pupoa e ave iai ia matua ia tatou a inga ave iai tatou a inga ai awa le fai e whapalangi fale e ave iai na le ungali ma la whanau uma ia
o la e fai anga whapalangi whapena le o fai ini anga lau tele mo isi atunu ia o tele le wan no fwini sila nei ia ona wa vave fo il tata ini taito o le vo titi lo ato la afa le lima pe ye se me o e fia sa no mai ai ili tal no atu lea ai a fai ai tele sa no a ye se fia o mai e fa longo tae pe ye fo ni me o tutupu a inga ia na vili mai la ia a ele yo le temi o le fono o le ono le afiafi i le Remuera Presbyterian Church tasi tolu o Remuera Road i Remuera so sei sila vai e fia o mai e whaalongo ia o le na a le mele o te talo sanga iai a lofa le council ia whaingo fie o na maua ni fale a tau la popoa ia ofiai a inga ai le na le ungali malfana pe le fa papalangi le ia o tele lope au nga el na tarno ma tango fie nei ma tai nga le nga pa ma lo ma pa tai wai pe ona e tanoi tu nanga le pe on tu ua mai ai on le tu ua for ma lo sta se tinan le o fa moi au fia le nga le fo i mata por kla me fo mai ma sem ta pu ma nia ya me se lava sa mo le tu pe le la fa fo anga o le na o le tato wa no le o la be la ma se tato lo ia le ba ne pa ia lo ia o linta ia la fa mo tato su ya ta ya na ua si le fiel te me fa Remuera Road tasi to o Remuera Road i le ondo le fiafi ma na ia le anga e tu i pa mo lo no ina i Remuera ia te whapafonga ia o papenana a me so tātou leo e moni le saunoanga o linda ia tātou leo wa leo o lunga mele o ia i tau no o ia e whapena lamana na leo atu lo le ngana matai a mai lalo ia ma uma ia o le telo isi whale leo piese moenga tapo pe pone le potu o le bahiti to la haiti potu pe ona e sauno ia o linda o stulanga na e whaano noa a lela feti na ia se ainga se ungali mas whanau e to lima vane whafonga maro le tunu ono o tūlanga le o ia le silfia a leo tau whafonga mai sa moa o le maa nei o le nea mano le uto e mai o le asau no e tato lo ia le ia o linda antae au ai o atu ia whafonga i la po se tu ala lo male o tal no ia male po lo pala se uma vatu telefon e te pala au ia na nei po se te mina nei ia matu ia lo so fa matu langa uma se me o lo e mo mia foi ia e so sorry e le malo tato no ia ai matu fa malo mal fa tai o linda fa tai tele la vai tu tu mai porta por clame ono nisi fo el fo fanga fo anga e tu nisi o tu no fo ntanga o fianga foi ia o fitau fo fo ntanga sa fianga foi e kanesia ia moni la vai le ia le li o le autuna o le fono ao le kanesia e faka asano suia fo no su sa fai kanana fo o le tinga sa yai e le leile ali ese le manaia e le leile ali ia esa o le ia ne se e le leia ne ia so uma a le tangata la mana to na fa le to noi ai tu wa no le ni ma to fa ma lo ma fa tai lo mana tu pe lo ta to tu o lo telefo ia fon tanga ne fia o ta le no le la to fo le ta por kame le wo no foi ia o mata ngo fia ma me bi inga le to le pe le ni pe ne sa no maua o le ata mai o nga mai le li fa o nga ina ia manui ai le tātou tunu ia maunu ngani vi inga lo tātou tua mau pe luma lo si ma le tamai a Collins ia mes foi no foalo tau tu ina malu le tātou tunu ia leu fa fong malu le tātou tunu ia tonu le fia tai au o le fia tai au linda o le fia tai au le ono le fia ia mau le no la nga e tonu malu le tunu ia le foi le la uma vatu te telefon te vala au ia o linda ne fia ia matu langa lo e mo mia e foi le me lo ia lo mauta po lo lao ne taimi ia la va penantu fa ta se foi le fionga lo ia mo moni ai le fia tai mo nga fa lo ai fa tai tele lava pi vo le nga le ufa lo tia mai no ate o nele lo fo le li le fo mo lo so i fo mo ia le uta matata por kamela le li ia fo il binga le tua man via fo i fo tanga ne fia me so nga le va so man via fa mo le so ata au mo so fin nga lo me le ia wan mo ino se sa fo man tato tu ina ia man via ai
ni maota ma ni lau o lo tālia pēr na i o tātou ngata e moni au ua whā 5 tausanga o tālia ia e whaapatai le toa o lo pinangalo moli e fo i se la ngono le malo tātou tunu ia pa ia moli vi inga le atua tātou so i fo le malo le atunu nava i aso ia lo so i fo lo wola tātou i whero ai lungo pe amungalo le tau tua le radio Samoa ai e manuia lama le fiafi manuia le vai aso manuia le wha moe hata le fiafi o linda wha so i fo ia lofa te reat ia whaatai lava ia wha so i fo i manuia fo i ngā ruenga o fionga whaatai fo i molo o e tau tua ia whaatai le tātou 5 whaatasi ma tā ngā lulu e wale manuia lau tele mo nai o tātou tangata au taimi nei ia alofa le tua sosoani mtaitai uma i tātou po alaba ala fo i molvai espo ia whaatasi mai pēl tātou oli matu i on tawau il tātou wha moe e mai spo i ata eau ia au taimi nei ia alofa tele atu ma whaasoi fuena lau a fionga taito whaasoi fua ia whaasoi fua soifua o le fionga loia ia o Linda Woodruff e lelo tanoa le oru tasi fitu ono lua fitu lua toru le oru tasi fitu lua toru le hai le oru tasi fitu ono lua fitu lua toru o lua tasi fitu ono lua fitu lua toru pa mole val au iai ia mai se o se amano le leile mo le fiafia tae ao le madua tato tunu e le whatonuina lo fai talia na me soifua mo lai taito na me le li ai tātou te mafo fau le lofo le li tā leni maanga ma ufo ai fau ngā ina ia maua pēr manuia o nei o tātou ainga ia mai se lama tūranga lau tano ia le lo ia le tā lio ni maota le leo malo le atunu ta i whā 5 tausanga ia lai sa roto nisi o pālangi mtūranga i whare tele ia na taito o lua la ua ma se tamba to tasi ia le lavo tātou ia to tele na ialong whanau ia lai e polele fa fio pista mai fane lava moni le mai fa po atonu ia lai ti potu mananga fa lolo o le fit o lo tasi fitu ono lua fitu lua toru o lo tasi fitu ono lua fitu lua toru o le ono le fiapi na e Rimwell Road in New Market tasi toru o Rimwell Road ma ole amangoa anga ia tu iai lewa ma me tu tatu te mito e lua sfuro bidu te ona talo le tu lai ono tato sa ninga lotu tai yo sa ninga sunga pa penga ya pa iba le lua ma le kanistia me tisi i pap kura pa tale tu lai ono ta todo lo mrien malo tato tunu ne banga le fiafi ba lo pa tai pa ma lo si ta po inga pa tai le lo fo le li tato fe no ai ia le tau tua fo le ona ala le ngalu atu fo ilungo le radio Samoa mori fa ma romba fa tai sunga pali tele la propeo o ia po len abaina na yo sa fa lima ia malo fa tai me se lo penga venga le radio Samoa ia sa ka maina fo ia au tu ai po tato ngan venga ia pa malo fa tai tato tu fa jas malo se tato ngan venga ia e mo lunga di ingo le tua ele mo iso tato bi inga pa malo fa tai tau tua le radio Samoa pa tai tapo inga Samoa pai pai tapo ia e manuia lofa tele atu Uafa
Never
Manu, manu, manu.
Maria le kalesia PIPC mai o tara ia ala langa ia taimi tu lai mai fa mi tu te ele tu lai ondo le wa tape mai sunga fa pe ngai ia fa iba ala lua mai le kalesia me tisi mai pa kora wa po te ino le tato sauninga ne fi si mai ala fa ponga Samoa au ne ia mata ino le tato tapu inga ia e mo i a fa filo in fa tato fa tu no tu po ia mo tu man ia tu ro ma ua ia fa sa longa ile nei tu la fiafi ia e fa aftai danga le o le tu fa yo tantu ma ua nei fa sila fa inga e alai te kong losi fa ona pu nei ia e pe ona tantu o ia nei tu la fiafi ia ai tu mai o tu finangalo mo tantu fa moi moi se o tantu tapu ia tu no tantu tua le ie wo vala watu ia te oia i mea loto Neli ie e whaafonga mai i lau leo. Ke le liu mai o fufonga i le leo o lau ai o i atu. O te whaatali atu i le li o loo whaatali atu lava loo wanganga. O te whaamoe fo i le nā fionga. O loo whaatali atu loo wanganga i le li. Siri ie leo o na whaatali tali i le tai au. Siri lava ie leo o na whaatali tali i le li. Tungutua, o mātou tatalo whātau wanau i ante oe, e ala i lua nganga pa i a whio mai. Si o tātou mafuta whātasi, e le nei tūrā whiawhi, e ala le nei tāpō inga, e na i a amata mawhai wina mea umalawa, i a ono o se vi inga oe lo mātou mutua, i o la mātou tatalo lea, i o no sua fo Yesu. Amene, na tātou tāpō i atu le tua le pese o saundi e mo tātou. Yeah.
Na se i tātou tapu ia tūne atua e ala e te talo. Si o tātou te talo. Wa so ona oli o mātou noto le nei tu la fia fine li ie. Ona ua mahea le tele o tiu te mawhi au ma lawa singo le nei aso. No ua sapa ia pe ona sa mātou la masi ai e ne lo le nei aso mai lawa le tai au. Se iau lia le nei tu la mai tu la fia fi. Sa mātou iei tāpua inga masau ni ngai lea wharasa ma lea wharasa. O lea whale lotu ma lea whale lotu lea fwoi. Kalesia ma lea e kalesia. Ua sa mātou iei fwoi whonotanga. Manisi o fwofwanga. Whaatino le nei aso po ia leli ie. O ia wala umalawa. Ia ua mātou tamu whai mātou te ngālulue. Ia matapena. Ia ua se vi inga oelo mātou tua iso se mea mawhai o na mātou whaia. Ato manatu la le lo le ni aso mo na lava singa Ia au na mātou whape atu. Ia whaafteitere lava oelo mātou tua lo walofa ma lo wang le lei o lau fiso swani. Ia mai se o wala sa e tapena ai mātou i fi au o le tana le lei. Ia mai se fo o nisi o vaenga tau ave ino le ni aso e ala i pespesenga. Ia o whonotanga ma maftanga. Ia wala sa whaatino ai. O ia wala umana. Ia o wala talawhenga ia. Ua e mātou mawani fiso swani siri mai ate oe. E ala i loa nganga pa ia. Ia o se awa no foi. Ua mātou maua i le nei aso. Ia i mea nei o maftanga. E mātou te whetu whae ma whelongo nai. Whewaa iai. Ma mafutai. Ia na ia. Ma whai o na mātou a o ina le tele o nisi o o ngale nei. Tāpena ai i mātou. I le anga i atu rumana i le ngata le tau wātina ina o alama whanau. I te tonu a inga. I ngata fo i lea o whaalaputonga ma ngā ruenga o ngā lulu e o tele o nisi o i mātou. Ia e masai o lau e kālesia. O lo mātou ngā lulu e. Ma ua nātu ai i ati oe lo mātou tua. Ia whaaftei tiri la. E lo wanga le lei. Ala ese mai ua mātou maua. Ia ma whaatino ma. Aia mātou lava sigore ne yaso. Ia vi ia oe lo mātou tua. Ia mea umalam. Ia ua e au mai ma whaia mo i mātou o lau whanau. Ia whai fo i mātou te mafau fau. E le tele o mea alofa mataleni o e tufa mai. E mātou te ngānuru e ai. Ia e ui ai lo mātou vai vai whare tangata ma le vāle lea. Ia e peita i e fo i le avanoa. Pe ona e au inai mātou le suspa ia. Ina ia mātou loa na vala au ma wa aia e ati oe. Fisiri atu i ati oe. E ato to ai mea umalama. Iso se vaenga o le au nanga o whao ngaina. Ia li so i fua mo lo mātou ola. Mātou te ngānuru e ai. Ia mo oe lo mātou tua. Ia e mātou mawhau vau fo i le nganga whaafte tere i ati oe. Ono lo wa nganga pa ia. Whaasino ala mo i mātou. Ni tele o vaenga o le o langa ma le so i fuanga. Leo o ia li si le fia. Ma le iloa whaare tanga te peta i o oe te si le fia mea umanam. O le ala leo o le mautu o lo mātou whaatu tua i ati oe. I lo mātou iloa ma le tautununga. O mea uma o leo langa e leo o ia i lo mātou iloa ma le poto whaare tangata. Wana o ia lo mātou utua. E mātou te mauai le fisoro son siri. Ia mo i mātou. Ia whaaftai tiri lava. Ia kare sia ma ulotu o le tala lei. Ia wavea ma awala e mātou te mafutai. Wavea mo mātou ainga. Ia e mātou te whetuwha i ai. Ma tala no ai. Ia ma mafutai. Ia whai na mātou wa o ina i foi. Nisi o mea le lei o leo langa e ala e whetuwha ai. Ia wa mātou te loa ma mautinoa ese. Ia tā leni wa i tuwha mai mo i mātou. Ese foi si le fia maanga wa o i mātou umana. A whai mātou te mafuta ma whetuwha i vaenga ia. O na mātou maualea. Ia o whamunianga mai ate oe lo mātou utua. I lo mātou wa ai atu i le lumanai. Whaongaina foi o mātou i ngā ruenga ma whia au le tala le lei. Ia e ngona foi le nganga whaaftai o se avanoa. Whaonga ai pea le soifua mo lo mātou ola. Ia mātou te ngā lulu e ai mo oe lo mātou tua i so se awala. Ia wa sino mai mo i mātou. Whaaftai lau tuspa i wa veo se sule mui o mātou ala. Mātou te sāwa wali ai mai se lava. I taimi pongi sāo leo langa e a fia ai. Ia le soifua. Ia mo lo mātou ola. Ia ngona foi le nganga whaaftai tere lava le li ie. E nai o mātou o mātua. Ono tapu ia whaiwa matiu te mga ruenga mai le aso i le aso. A mai se fo tāru sanga mōria i ante oe lo mātou atua. Ina ia a mata mai umanuia mea umalawa mai le aso i le aso. E ala i la nātou te tālo i ante oe lo mātou atua. Ia whaaftai lo nātou soifua whaongaina.
pea lava ia mai se o vaenga o leo langa ua o i elo lātou soifu matu o lo lātou soifua ia o lo mawhai una whao ngā ina pea ia whaaftai fōi lele ia i awanoa pe ona mātou ia i ofisa whaasara lau nei ai la ua auna mai e uma o lo ngā ruru ia whaaftai i awanoa lelei ua e mai mo e mātou e ala i fiso tainga i ana mātou no nofo vala ma vava mau ia ua vea fōi nei o unanga ia manisi fōi o unanga o lo ngā ruru e ma ai nisi o ala ma whanau si o mātou o tunu i wa vere na ma fisota ingo i mātou i runga le ea i e mātou tin e sira fia i mei loa mea lo o tutupu i lei tū ma lei tū o le lalolangi i a lele i e mātou te langona le nganga vi ma le nganga whaaftai i ati o i a e panganea i o i mātou wa se whanau se maanga sala i ati o i o mātou wala uai ma whātou e se le nganga ma o lalolam o ani o mātou se ma whaale tonu le wāwhenga i e ma oilo mātou o tua i a e mai se e o tiute ma whaiva ua stofi e mātou te ngāruru e ai i a whai ua mātou whatamala e whao ngā ina o ia awala e mātou te au aunai i ati oe ai mai se ai o taimi ua mātou o ese mapa uai i leo langa mana so i whangane i ona tuina naunga o leo langa whao so ngāre whiri ua mātou wala au ma le mautu noa wana oea lo mātou o tua mātou te sulu whai i ai e mawai le wha amanga longo i mātou i a mea malama i lele i o mātou wala au mo whaamurianga, whaamanuia si o mātou tunu o sa mōlo i elto tere o nisi o mātou ma ainga, ia whaamanuia fōi whai ngā mālo, ia e lātou o lo taita ia le mālo, ai mai se fōi, ia oe o lo whausia tū la whono, ai mai se o lēmi o tonu na ia savalia pēr, ma ia whaauwinai le nofo le leima, o tangata o si o mātou o tunu, ia whaamanuia fōi a tunu i whafolo o mātou, alala mga rurua, o vea mo mātou nu, mo mātou tofi, ia i whainga mālo wa uma awala o lo whaatino ia fuafuanga alualu mamawanga ia tu lumana e reli ia o whaatasia fuafuanga umala ma le whinanga lo lofa oe lo mātou tua ia whaamanuia a ina i mātua mātua whafulo aso lo lātou soifua ma o whain mawhtanga vāvana lata ma oe lo mātou tua o inisi o lo a fia pia i mai mangase ngase o le tino reli whaamole mole ia vea ia waila au ma tong fitinga o lo whaangaina a vea le nama awara mai o le whaamara o longa mai ati oe lo mātou tua mo i lātou umalama o i fo inisi o lo a fia i whaanoanoanga o lo mawhtanga pele o te talaina i ala le malanga le malimo le oti i lele ia o mātou te talo fo i ati oe se ia o atu le mawhana whana o oe lo mātou tua whaaloso te leina i lātou wa mātou te loa ma mautino e uia o i mātou o tangata o talitonu i ati oe ma le ola e whaavavau e whola mo i mātou ai au o mai le oti masi ai i mātou ona mātou la ngona lea i o le whaanoa noa pe a whai e mawhau le tere o tausanga i mawhtanga a wheso o ta i le lei tu tonu ainga o i kālesia ia e pe ona mātou o iai o ia mea umalam e mātou te noa ia e wha o mai iai whaanoa noanga ia mo i mātou o mātou wala o e mātou te mālo lo si ai i taimi whainga tāo leo langa e a awhi ai le soifua mo lo mātou ola tui nātu i alo ma whanau o Samoa o lala so se tū leo langi ia e mese ai o tāpenanga ma fuafuanga alu ma mau ia iei whatasi ma le manuia a le lofa o lo mātou o tua mea umalawa o fuafuina ina ia le ngata ina whatau nuu ina ia tau nuu ai ia tau nuu se tau nuu ngale lei mo i lātou, whawhiawhi nai mātua ma ainga o nuu ma lalwhanga o i kāle sia fo ia pe ona mātou mafuta ma ngāruru ai mo oilo mātou tua ia whamanuia e nei ofisa whasara lau lo i eila ua una nei la ua una nei ia manisi fo o lo ngāruru ai ma ua le tō whā mai ati oe ia tāpena ai i lātou ia ua ngā ruenga matiuti o lo whenga i ai ma ua fo le soifua le lei o le mālosi mai ati oe le ngata i nei tū le tino e mai seo le soifua whale ngang ta pena masa idia tua i anti oe i taimi uma e whaua wina i o tiuti o ngāruru e ai. Talo fo e matui nātu i anti oe nene ia tupulanga talo vau whai ai. Ia wā ia tūlanga o ta penanga o iai, i anga i atu lumana i nene mātu te talo i anti oe i ai whaamarianga mai anti oe so se mea ua fuafuina ia mo i lanto ia le ngata fo i lea o fuafuanga aluma mao na i o mātu ainga mai kālesia, ia i o whaatasia me umana, ia maleanga le lei, lofa mai, whaasoa mai ia oelo mātou tua, ia ele lei ia iso se mea, ia mātou tā pena ma whaatino ina, ia mātou talo fo ele ia, ia o atu
lo alofa ma lo wanga le lei e umalava o lo ngā lulue i no fuanga o sulfa inga lele ia i tiu te mawhaiva o lo ngā lulue ai ia maua soi fua le lei maua fo le malo si wha i le tino ia e maisi ai ia vehe i lātou o ni ngā ma le wha maoni i tiu te mga luenga ia ua te tofi mawala uina e ngā lulue ai ia o le mātou wala au fo i oai nisi o afia i mafuanga ese ua le maua ese fia i te tonu nai o mātou ainga ia me se fo so sa iete ma e karesia ia fa penao na ielo o lofa mo wanga le fa so mai mo mātou o nai e karesia fo au lotu tawatia o lo mātou ngā rulu ai ia leli ie mātou te mana umia ia le so ani mai ati o e fa manuia ele au ngā rulu i le au whai ngā ruenga ngā rulu i so se fata whai tauranga ia mau fo le so i fua le lei i le tino ia le ngata fo i lea o le so i fua wha le ngang ta pena tiri ai la tō mo i mātou i ngā luenga o le tala le lei ia e pe ona vala uinai i mātou la mātou talo lea o nisi o lo mawhatia i so sei tu o le rolangi e lele i o atu lo file mu mo lo wanga le lei ia mo i la tō i o la mātou talo lea le li ie e le lava upo ringa ngana e mativa fo i langona ma mawhauwhanga ia e lafu atu e ai o mātou tāru sanga i ate oe lo mātou utua ia o mātou whamoe moe i ate oe ia a mai a manuia mai ate oe so se mea o mana umia ia mo i mātou i leo langa mara so i fuanga nei e pe o na mātou ia i o la mātou talo le au se taimi e whaita wina lo tu spa ia ia whamatala ma oa o mo i mātou i o la mātou talo lea whamole mole talia ma e whafunga na mai o na sua foki riso lo mātou ri i mo le mātou whaola o mātou talo ma wala au tuai mene whawau tātou tāpua inga le pese o saunia ia mo i tātou. Amen.
whaitawina o le tusi pa ia. O le tusi whaitau mo tātou le nei tula fiafi. Wa mau mele le evangelia tusi e Ioane. O lona matau pue ono. E fi whaitawina ma le whai upe tōrus furu lima. I ona si i le whaitau le whai upe fast furu tasi. Whaangata mai i le whai upu e lima furu ma le tasi. Evangelia tusi e Ioane o lona matau pue ono. Whai upe tōrus furu lima. Ia ma le fast furu tasi o le lima furu tasi. Whaafunga mai a le whaitawina o le tusi pa ia. O whetala i atu Jesu i a te inantu, o au nei o le areto le ola. O le sau i a te au, e le fia ai lava ia, o le whatuotua fo i a te au, e le toi fia inu lava ia. O na mui ai lea i a te o iutaia, wa o whetala i atu o ia, o au le areto na alui fo mai le langi. Whapeane fo i lanto, e le o Jesu e lea, le nei le antali o Iosefa, o tātou i loa lona tamā, malona tina. O le nei foi, pe whape feo na whai mai o ia, o alwifo mai le langi. Tali atu leo Iesu i ante i nanto, a watau te mui. E le mawhai se tasi o na sau i ante au, pe a le tō sina mai, e le tamā, o awina mai a. O te toi whatu ina foi o ia, i le aso nganta anga. O tusia le au perfeta, e a o ina i lantou umalama e lea tua. O le nei, o i lantou uma o e whaalongo le tama, o e a o ina fo, e o mai i lantou i antea. Ai le ona uova ai se tasi i le tama. Na o ia mai le tama, uova ai atu lava o ia i le tama. Moni o te whai atu i ante unto, o le whatuatua mai i antea, wa i ante ia le ola whaavavau. O o le areto le ola. Na ai o tu tama le manai ina vau. A ua oti na to. O le nei areto wa rifo mai le langi. Ai se ai o na le oti le o ia. O le areto ola na rifo mai le langi. Pea ai se tasi le nei areto o na ola i le o ia e whaavavau. O le areto foi o te avatu o lo utino lea. O te avatua maola o le larolang. Ia whaamanino whaamalamalama, e le nganga pa ia upuia sa whaitawina, ma ia tu mau ia te i o le vi ingo le whaamanu mo le whaanetang, nei se i o le whaavavau lava. Amen. O le atatu te tapo i atu, i te pese o saunia, e le au whai pese, mo tātou.
Si o tātou te talo. Nganga pai ai. O mātou wala au nei ian te oe. Te ia wheta lai mai. Te whi au le tala le lei. Ia mo i mātou le nei tu la fiafi. Tala ina whina ngalo mo mātou mloto ātou tua. Ina ia langona ina mātou whaalong. Lo wheta lai mai mo i mātou. Ono Yesu. Amen. O le launga suafo le tamā le alo ma le nganga pa ia. O lo tātou malanga whaasoso le pea. I le vaitau umi le nei. E pei ona whaingoina o le vaitau o le Pentekoso. Ma o le Pentekoso sfululua le nei wa tātou iai ma whaamanituina. I le sa le nei. E le tātou malanga wha le whātuatua. I le nei vaenga o le tausanga. O le sini po le autu o le whonotanga le sino tisa mo le kane si me tisi ni usila lea whatoa ata apeat i le afia finei u whaupuina e whapea. O Yesu o le ola. Jesus is life. O Yesu o le ola. Ai mo ta oto lai no mamea. Na tusi whaitawina o le lea fiafi. I ona upu o ona whaupunga ma ona whaamatalanga. Mai le nei lantala e pe ona au mai e Ioane. O tātou maua ia Yesu. O loo whaatino ona tiute mga luenga o lana misiona. Ai whaawau. Ai whaau tūri whitalainga Yesu o loo whaapea mai. O au nei o le anueta o le ola. O le sau ia anteau. E le fia aila mai. O le whaatutu fo ia anteau. E le fia inu la mai. O le whetalainga lea Yesu, i le moto tangata e au fia ai, malona au so, e peo na whaelo mai e Ioane. Peitai, e Yesi wha vesi lea na tupu le vai liu lea. A o whetalai Yesu i upuia, ona o le moto tangata lea o lo ta ua le tala, o lo ta ua le tala, o tangata sa maa sani o na maa ai ma whaalongolongo ia Yesu. I le tele o na o onga, ai mai se ona vavenga. Ai mai se foi. O lea whatu atua na iatu lava le whangaina o le fia awhi o tangata. Fia ai. Ine na o nai whalawa a manai e lua. O le tō tēne lau tangata ia. O lo tā ua le tara lea. O tangata sa iai whaatasi. I le vavenga lea na whaia Yesu. Le whangaina o le motu o tangata. I le no fuanga tū fua. O le tō tere fo o iwa nisi o ia tangata. O i lātou sa muli ma avea ma tangata talitonu i ante ia. Ai, o whafo se i au na whirifiri e o ese mai ante ia. O whafo se i o na whirifiri e o ese mai a Yesu. Ona, ino lātou manatu. O whaiasi ma mafo upu ia ma o ongalea a Yesu. E winga le a reto le ora. A wai le ora ngana masani le le whaalongo i tami uma ma aso whaiso. Ma Yesu, oa o le a reto le ora. O le tangata e ai tulo. E ola. E maua le ora. Ai mai se o le malam lamba pe wha pe whea. Ai pe ai se a fo u wha o ngā Yesu upu ia ma wha upunga. E wha amatala i se mea lo ia whinangano ia. Pe ta ia iai te tununga. Ta iai fu inisi o le mwhai ono toi a vea ma. Tangata tali tonu mo muri a Yesu. Ona o le mafu anga lava le entasi. Ona i talu ai. Ua whaingatau na malama i upu. Na sau noa i a Yesu i le asa. Ai pe ta. Nana ngono fo i Yesu le mautonu o lona au so o i ante. Ona sa ia sila fia le tomu mumu. Ma le mui o le au so. I le mea utupu. Ai maise o le whemomo wa i o le moto tangata na ia i le aso. Ai, na whaate ia fo Yesu i ona ia lava au so. Ina ua whetala Yesu ma whaapea atu. Ai whape whia auto.
Tau te fia o ese atu ai fo i mautou. Whaatasi mo le motu o tangata e. E fōringa mai la se tau mai tau atu e mea ia o le turning point lea. O le ngā luenga ma le misio na Yesu. O na ua amata o na i whisiringia le moni o le whātua tua ma le tautanunga o le motu o tangata. Sā mo le muri ma tautonu i ate ia. Ai ole tu e au pito sili o na lelele. O na ua whapena fo i o na ia lava so. O tangata na ia wala uina e avea ma tangata moni mau. Tali tonu mo muli i ante ia. Ai fōringa mai ua amata o na lili uese mai ante ia. Talofa ia Yesu. Ua o ese le motu o tangata. Ua fulitua mai i ante ia. Ai o tangata ni. Sa iai whaatasi ma le toa li mawhilea sa whawhanga Yesu le no whanga tūfua. Ile nā ona nafi le aso o mawai anta. O tangata sa wā ai ma moli mawina, wā venga te tele sa whaia Yesu. Ato ai ma le tō tele, o tangata mamai sa ia wha maloloina. Tangata sa wha longolongo i ana o onga. Sa ia o ina muli ma avea, ma nisi o ona so. Ai u whafo se una le fia mau ese mai ante. O le a whangata mai la ina le tala ayuan. Ai orf siri. Whape whea tātou yesterday. Whape whea tātou yesterday mea tutupu ai. Ai ele tātou nunga whaona pōnei. O le tala lea e whapea, whamai nisi. Ia la tō suenga le tuspa ia. Ko ai loa le u pa u ko fa le tua Yesu. I mea ro tupu le tale le ai mai se sa noanga Yesu. O nisi u foi mai e fōringa le taimi le u fa le tonu ele ma fa o Yesu. Ma ana no fonga ye fai. O nisi foi u fa pe mai u fōringa fa vasi Yesu tulo. Ma upu ia o ye fa nga ina e sa no mai. E sa mo male u whaafonga le nei tūra fiafi. O le aso u whina ngalo. Ia mea u tātuk tara no ai. Ai mai se o mawha u whaunga o nisi nei o tangata sua o tuspa ia. Ua whailo mai. Ia ta ilo po le aso u whina ngalo. Ai ilo u lava manatu. E sa o le lei lava nisi o ia manatu. O wa o le tu e manatua. Ia i taimi e fōringa whaavasi vasi ai le tua. Tulo, ona o le alofa i le tangata o se ma le iloa le lalang. A le e whaamatala i nisi o vaenga o le tuspa ia. E ti ngā lava le se ma le ami o matanga o le tangata, ai sa ili lava i ai le atua. O le mafuanga na nau o whai atua, ia i taimi e fōringa, whaavasi vasi ai le atua, tulo u whaafo mai. Ai o lea u te tarano atu. I le mea ta ua o lea lofa tu noa o lea tua. Lea lofa sa ili ele tangata o se ma le iloa i leo lang. Lea lofa i le ai e le uma pema vai. Lea e taranoa mai ele apostolo Paulo. I le kalisi e Roma. Vanu tolus fulman vanu. Nama tau. Mai Paulo e le ai se mea e tasi. E ma whai o na whaate te e se ina i tātou mai le alofa o le atua. E le ma whai e le oti po le ora. O le mawalunga po le male loloto po se tasi o mea na whai e ia. O na whaate te e se ina mai tātou mai le alofa o le atua o lo o ia Yesu Kiriso lo tātuari. Ai o le Yesu lana lea ka kukarongoa iai. E le nei afi. O ia o le alii o le ola. He is life himself. O le talafo na o lea e tātu tala noa ma whaasoa ai le nei afi. O se tala ua loa i ai le whaitau ma le sira fia. E le fisiringia tūlanga lea
o mea ua esi le fia ma o loa i le tātou whaitau, ai mai se o le wha longo pēr iai. E whi mai ia, le lile o Mark Twain, Statia tu stala lau loa Amerika yaso ia. Whamai le ani, o le whawhitau li leo o to telo tangata kirisiano yaso ne, e le o mea e le malama ai, e le tuspa ia, ai o mea ua iloa ma malama le lei iai. Kamale tangata le, our problem is not what we don't know, but what we know about what the Bible says. Manga ia i o le whaapunga ni tangata. Ia o mea ua tātou iloa, o le whaafitau li nera, awa whangata, na ua le mawhai o na tātou ola ma sava vali ai, o le winga na le whaapunga le tangata lea. O mea ua esi le fia ma uloa le tuspa ia, o lo tātou whaitau pēr iai. Pita e ua le whaita, le mawhai fōi o na tātou sava vali ma olai. Sa mo ai mana u whaafunga mai le nefiafi. Pele o le whaafitau li elea o tātou o tangata lolotu po o tangata kirisiano asu nei. Ele o mea tātou te leiloa le whaafitau li. Ai o mea o tātou ilo, o inaolo o ia le whaafitau li. O na e nisi kai me o kako whao ngā se sei nai mea ia. Ele a wala mani mafu anga o mai ai li tuspa ia. Po o mafu ai o na tusia li tuspa ia. Io nai motunga awhanei, e fia whaasoa atu ai whaalenganga, ina nei a whiawhi lau whaafonga mai mumua. E le au mai e le atua i ante oe, ia e tātou mea e tātou te mana na o iai. Ai o mea e tātou te mana o mia. Tasi leo vaenga fia whaasoa atu ai, ina nei a whiawhi. God does not give us what we want, but what we need. Tasi lea wa o onga mata te tele ali tuspa ia. Wa lausi le fia mai loa. E le au mai le atua ia te oe mau, mea e tātou te mana na o ai. Ai o mea e tātou te mana o mia. Ai ele se senga o mena. O le fisiri o le wingo le manatu. E te isi whaapunga, o lea le winga o manatu lea e whaeloa atu, e nei e fiafi. E lea au mai e le tua i anta tō mea tātuk te mana na o ai, ai o mea tātuk te mana o mia. E iei le tua ai ngā mata upti sidi, o lo tā tele tangata lolotu o aso nei o whae ngoina, o le maka upti sidi whakamikiki. O le masani al tamaititi. I whamatalaina o maka upsisidia. A whai e o malone o a whatatainga e o malone tina i se whaloloa. E wa ai lole tamatiti mea ia le lole e mana oai. E lea ia sisi mea koe mga oe le kamikiki lea. Ngā o le lole ale mea loro mawhau whau. E te tau ana whaatau e lone tina ia mo ia. A whai lai le whaatau o le mea lea. O ngā whiro ki ngā koso e lea. O musu e ar. Se i vanga nā. Wa mai le lole lea e mro o mana oai. E whaatau mai ono tina moi. O le winga na. Ma le whaamatala ina o le mata upi siri lea o te tala noa iai. O le mata upi siri whaatau mai titi. E manga o loe le mea. E mea ngā kaunga o mai. E ke fiu e whai ai e le lei mo ia, o ngai mai ai, pe a po le ase si tu ai ngā mafuanga, e ke fiu e whai kamagiki no. That's the thing I want for you to buy for me. That is something I want you to get for me. O le masani na, o le winga na, o le kua inga maka upsisiti. A peo no foi atu. E le au mai e le atua ia te oe mau. Me tātuk te mana na oai. Walanga foi o nā tūro tanga tōna maka lasi. O le mana o le uma.
ai ai ki ngā le kele man whaulu lai o kupe, e mana o pea. Mana tua le, sasio whātau tu fo e Yesu le ni ma ua le whāpuku le oa. Whāpuku le whale, wakumu, koe mga oi whaule si whale, koe whāpuku wakumu, koe whaile si whale, mana oi whāputu pea, ma whāputu pea. O ngā whamai leo, ngā whaiaku leo Yesu le li lea. Asanga whaakupu a ngā mewhea, whaaputu ngā mewhea. A whapewhea pe ao ngā nge ke weuki. Pa i ole ne fiafi. O kako pese masani a aso longa le lei mea, se mea. I o kako whape atu lea. God is good all the time. E le leile atua i taimi maso uma. Pe a whai tātu e aia pea fōlinga le leio leo langa. E mea te tupu ai, mea whaamalia ina i tātou. Ai aho o loenga fōlinga se leo langa i mea te tupu ai. O na amatalo leo na sui le whati o le tātou pese. Ma whapea ifu. Sometimes God is good. Ia pe whapea. Ele o kaimi umai le leia le atua. E se manatu. O le ata fo i lea. O le moto o tangata o le tala lea, o lo tala noa ma whaamatala ina yoani. O le whaamatalanga o le moto o tangata o le tala lea, e lei muli tangata ia, ona o Yesu lea. E lei muli tangata ia, ona o Yesu. Ai maafua ona muli a Yesu, o ngā mea e mwhaingo whai e Yesu. Eoi. O le whamatalanga o le moto o tangata lea ka ua le kanu. O le ko kero ngaka i o kaka mamai. O fia maua le whaamalo o longa. O tangata mate la ina o le olanga o fia maua se lave ai. O tangata pua ngā tia. Ia fianga o le anga sala. Pakasi ele ko kero ngisi o le moto o tangata o le tala lea. O maftianga o le olanga o fia maua se lave ai. O le mafuanga le nana mafua ai o na turi loa Yesu. Ina ia maua se tali o lantu mana onga. O te tautonu e lea whaina. Pea whai o mea ia wa le winga lea. O le soi fuanga ma le olanga ne tangata e tali tonu. Ia Yesu aingi mea kako ki mawhiki e kako eo iai. But, o le isi side o le mea lea. Nanga lea pe ona o tala noa atu ai. E se isi mafuanga e mafua e ngau kanga kama. Ia muri a Yesu. Mana na o whao ngare pawa, lea sa ia Yesu. Mana na o i wawenga me whai o na whai a Yesu, e tali e o lātu mana onga. Ai mai se mea o loa fia ai. Ai lea unkangaka o maua are, tatonunga i a Yesu. Whape whio nei lo, ne mea. A lea na o na mumusu ai whanongolongo, ai mai se ia onga i a Yesu le areto a makaro lea ngō esi. Ua mui. Sa mua malau whaafunga mai nene tula fiefi. A tonu wa lava lea, wa lava matatoe lea. E mawhai ono whaatu ina fisiri ngi aina mafuanga, e mafua kako wo lok. Ai se ae tātuk te oa ilo noto. Why do we go to church? O tātou o e le notu ono o Yesu, pe ono mea mawhai o na whai e Yesu, mo i tanto. Ka ua kele le vaenga na. E uwhafonga le nea fia le se ngo mea e lua. E ese le alu le lotu na ua talitonu ma le wha mahoni a Yesu, ese le alu le loku. Ona o le wha o ngā ino Yesu. E sa ili iai mana onga le wha mali e ino le tangata. E pe iau na uta uenu. I re au mai e le kua, ia kako mea kako ki maa ngā wai. E iai ia le wha i te tenga o le tua i mea ia. Wau kele o isi mea ia. Ia le nai kako uli mea le fia e lendi ai. Pe ka ngu iai. Lona lua, o nai manatu ne nei tu la fiafi. O mea uma po o lele ai. It's all or nothing.
O mea uma po le le ai. Siri, le hale wingo le manatu. E ai le malosi po le pawa le o lui tawina tangata lo lotu aso nei wa whaenga ina. O le secular power. O le pawa po le malosi wha pau pau. O le pawa le tangata e le tali tonu i le atua. Ai ka mu whai e koso aku haka ia ka kongu le atua. Ka akele mea nai le tunu ngi ka uke ia. Wai mana tua fo. O lo kaku mafuta whai ngā luenga. Ka alo whaatasi ma tangata e le ka kongu le atua. O tangata fo ilai o lo avea mawhawhitau. A whai o oio skanga ko anga le loko ai ke ia wale koe vai alo tino no. O le pawara nga le karungoa kuia. Secular power. O le malo si whapau pau. Nga ke ave se al tangata. Touchstone i le atua. Mafu angala nga le mafu ai nga. Sau ka ua lau whengano talu ai. Ko ke leo isi ke siango e afa ke siango. Isi ngā kai afa loku. Afa whakokua. E mafua i mene. Whaapunga fo i e masani tātu a uaranga oi, malelenga oi, ke iawanga oi e kuai kulo. But that's a reality of life. I mea tutupu ai. Pe a whai o lo tātu uola, ma mafuta, ma ngā lulue, ma tā alo whaatasi ma tangata ia. Tangata i leta li tonu i lentua. Nau whaafonga i le nea fiafi. Ei ei fo i kai o le malo e whapena. Honestly, lau kala le whai atu. Ei ei fo i si tangata vea matai o le malo. Ono ratu te tununga na. Kai kongu le pawa lea. Secular power. Ka lofa se tunu. Ka lofa se whainga malo. Ka lofa se e kale sia. Ai ei le kamalea. Nga o se e kale sia male pelepe. O le tangata sa te tonu wa vea ma tangata lea ka kongu le atu. Wa vea le atu o se mea o le anga. A wa whao ngā le poto ma le tamai ma le somai wha le tangata. Tele nau tangata ia. I so se community, so se kungu, so se kare sia fo. Leu whafongai le nea fiafi. Ta wia au na utana no atu whapea. E le inka ka whaafa le malo le ntua. Ne ai. Mai lua fo i tangata o le malo le ntua o le kankai kuku kongu mar kankai kuku whafu. Na pa wa tangata le malo le ntua. O le kankai kuku kongu. Pa wa i o tangata o le malo le ntua. O tangata fo i o le etala noa ia Yesu le tala le. Maisu. O hau nei o le areto le ola. O la il tangata e whawawau. O tangata fo i o le ola e whawawau. O siri. Whape whiona vei tātuma. Tangata o le malo le ntua. Ia kailo. Ai lua wala e lua fo i mea te tau on tātu fo i. Momua. Talitonu ma ia whaawau pea o na talitonu ia Yesu. Believe and continue to believe in Jesus. O le talitonu yaso ma taimi umwa. O rono winga e leo se mea e whaavai taimi ona whai. Ne ai. Leo se mea e whaapea kad kongu ngei ale kad kongu kai au. No. O le mea e whaawa wina pea. Continue. Lua. Yeso i fua maola o e maa o le a reto o le ola. Lea o lo fetala i Yesu le tala. Ma le soni lea. We are devoting ourselves to living as he requires. O le mea leo lo mana o mia Yesu. A vea i tātou ma a reto o le ola wa o ia. O le ali o le ola. O le tua mauti noa le whaingo fio na tātou whaia mea i. Pe o na tā ue lunga. Peta, e lea ia se isi au ala. E vea i tātou ma tangata moni o le malo o le antua. It's either that or nothing. I le mana nei. Sa ili whin ngalo le antua. Seek the will of God.
siri fa pe fe on faile me ta talo ile tu ai fa ilo mai no fina ngalo mo oe ta talo ile tu ai fa mala malama mo oe awala te savali ai ta talo ile tu ai te e toi fa tu langa mo oe me ngai ke fia iai awala kele o me ngai ke fia iai o me fo ia na te au maia le malaya ia te oe fa pe na fo ia te a viene tua matangata e na te pūlea oe. Se vanga ngā la ua release or control ngā of yourself. Ko ama ulo sa vano o le tu. Ia te oe whapena fo ia te. Whawhiti mea lo sa jai ti ai oe mau. Mea lo a vea ma tūla whono tū mau. E te tonu ia te oe whapena fo ia te. Ai whaulo whale le whinangalo le tua. E te tonu ia te oe whapena fo ia te. O le fina ngalo fo i leo o le tua e ao na tātou sa i lia. Whaava noa le tua. Na te ta i ati o iala uma. Aisea. O a fo i ka mau ainga le kua i so se mea. Na te wha upopo le tele o mea mo oe. A lea whamatala i oane le mata upu lea. I le whanga ina o tangata i ai ko rima lea o lo o iai le amatanga o le maka upu lea i oane. E ngā le li maanga i ka mai anetu. Mga i elua, e maa o nai le fia awhio o kele o tangata. Ma o wane i ngalo le mea nei, o le alofo le atua o se mea ua au mai. E ala ia Yesu Kiriso o ia o le ola. Ai pita, so o se mea e au mai le atua. E te tau foi ono koe wha foi le atua. O le awala foi leo i tanto, i le ola e whaavavau. Marita i alo lea fiafi mo tātou, o Yesu, o ia o le alii o le ola. Manuia whaasau songa le nei tu la fiafi, soifua, ona o Yesu. Whaiuru rau tu tāpo ingan pese o saunia mo tātou.
liro mātou tua, ia o se ngalo ang whatawa ale o tāpena, mo oe le nei tula fiafi, ia a whailava o i eise vaenga o le nei tāpu o inga o le tāwhi ngai malau sira whanga malau whaafunga mai, ia ono o le vai wha le tangata e wha mone, se ia e wha mangalo mai, tiroina ia mawhtanga o le nei tula fiafi, sauni mātou e malo loma mo e tāpena i mātou mo ngā luenga o le vai asa fau, talo nei le ni e se ia e wha manuia e lau whaafunga, o e uma o mau mai nei wha asa lau o le nei tula fiafi, ia wha manuia mo i lātou mo fufua ngā luenga mo mau, mai se lava, ngā ruenga a mata o le nei vai aso whamanuia le o auna ia taito le sunga le o afsosuani tiute mga ruenga lo whenga ia manisi fo o le nei ofisa whaasara lau ia i tiute mga ruenga whaawawina ware nei tu la fia mai se fo le nei lo loa o le nei vai aso ia tu mau i mātou lunga o malawa le manuia o le whiremu o le lofu tu no o le tu tastamale alo ma le nganga pa ia nei se i o le whaavavau lava. Amen.
Se pong maria le kalesia evangelia Wesleyana me tisi mai o tahu Yesu lo wola ia fai mo oe. Pamai atu ai le tātou saulinga lotu. Ile nei po ia fiafi pe ona whaponga le malo le tātou tunu u. Pena ina sunga le whaapenga inga ia wha iwa hana inua. Mai le e kalesia me tisi papkura. Pe ele whatau waa le au ona. Whai mafonga tau muli moli. Po lenga le radio Samoa le ato le tunu le au penga le venga titofi. Mo le atu le wha malo ma le wha tahi lau sunga le whaapenga inga. Wha iwa le lawa ua sapa oti le ola le whai mea. A me sepo le ua e tā pena wha pale tua to anga i tono mota malawa le fiafi le ua lau lau sa mai. Pionga pa ia lo tātou tua tō mata wina ai. So i fua mo lo tātou wola pa le anganga. Mo le toi wha malo ma wha aptai. Malo tā pena. Malo sa auni wha aptai manatu mai. Ma la watu po i ia ua po upu ure taimi. Ia le lavo e tani mai. Te le po i tutuangia po ntanga sa pia ngai piona mau po i. La ko e ka le sia. Sino si metisi. Ia o kilani nei. Ia le lavo wha noa mai lama lo taimi. O na o whainga lotu. Lunga po nea na leo. Tā lia po ina i o tātou tu asinsina o le lava i maota malawa. Le lava le ato toa le manosi. Ia o vea lava le ala leo whai malawa alpin ngalo lo tātou tua. Ia o lo whaponga e malu le tunu e maise o na i o tātou tu asinsina i afi o sa. Mori ato i whamalo ma le whaaptai tele le manatu mai. Pe lava na o tāna pea. Ia tau so am te muli po le staimi le whangana venga pa ia le tua. Le tongina lama le radio Samoa. Ia tal tonu la la apostol Paulo le ose me pa le au ngalo tau tau ti ngā le ngānu venga le tua. Le o tu fua po le langi lo tau tau i whamria le tua. Anga leile li i pa tumula untu pa iwa. Iu tupu ina pea. Ia ua lama le fina ngalo pa ia lo tātou tua. Ule ngata po io lunga le ala leo. Tō bina o loo tau suina le mai o soifua. O tua ia lua le kalesia me tisi wapkula whamnia le li. Maule no mano si tino sili le nganga. Wapula fōli soifua. Ia ngā lua ngā le tua. Waptai tele le manatu mai. Wapun por klami anwori mausi roe kalesia sanga yane ayo le taito o ifo manu. Ia manu ia fai por klami pa ngā solo. Saundia po ele li isi lau lei. Tanto e wheno. Iai. Po i mauta malao le fiafi au nei a pia se atua le ana le atua soifua lo soifua pui mauta malao tau nu manuia pia lai man tua lofa te le atu e alua man lofa alo e maise le malu se le kalesia manuia po i mano longa le po ngā menga whai po le mai aso pe au dia le aso a tai au ia bua au muli au lo tātou tua lo tō soifua mo lo tātou wola ai whaapetai tele manatu mai tātou saunia lotu ia piapi o sa. Ai matu ia nei a manoa. Ia wa foi ni alo whaanga mo po si lo e kalesia tāpo. Ia o whaiva le ngata lea malu tanga venga e kalesia lo ngā nuei. Ia malo tātou nu e po mai se po lau pangano ngapa ia le atua. Ma le nganga whaano ala whaiva. Ia malo whaftai saunoa taitu. Ia me mo whaftai le lofo le tua. Ia sa tātou walavala muktinoa sa tātou walavala. Nga malanga piona ia siurua ainga ia ono maftanga whare karisia i o i Samoa. Ia whaftai ua to tali mai mani manuia le lofa malanga le mai o tātou utua. Ia e o lo manuia fo i le nei tu o ngā ruenga. Ma ua ia mani karisia fo i manatu fo. To tele o nai o maa ainga ia o tatonu aro o whapena o na ia le lofa malanga le lei ia i turanga o fuafuanga ma tāpenanga. O le nei fo i vai tau o le tausanga. Le vo mana tua yo ngi ele sa o kama e Samoa le ala e fa manu atu ya le sa tama na yo matu ai ga mana vai Samoa ia maso se tafo le loro langi lo fa mana tu ina le sa tama ia ele le fo ia so ia lo fatele mo o to se aso fo ia ka ko fisi le fai ma fe rai ia mo le fo lo fa anga mo se matu o lo tu papukura ia sa pisi ama vivesi se makolo ku fonutanga siloti ia le o mai a kunge vai aso ia karsia se malo si fo ia ala malo lo le nepo tapena i fe au mga luenga ole nei foi vai so fo tanto ia ai fa after le lava taitu mo le amano ia mo masio matu e karsia mo le fo lo fa anga ma uma tina ora ainga
ia i lau sunga le li awa o fa pe fo le tua ia file i euro ma pe fo ia ma fa na ia ma se to fo e karesia ma nu te leina tiu te ma faiva o le nei fiafi ia ka ko so ko pe fe lo pe fa fa taila ia so fa so fu o ai va no te so fu Solo
Sipong Maria le Galicia me te tisi mai le pianga sa potu le motele sala pai tama i ma moe tai mitu le mai lua spuroro minuto mo te ale tu lai fitu tau tua le radio Samoa su lima i vatonu a mo to fatalo patu le ngang pa anono mano tato tunu nei mai ngau le pia pila sa sutasi o kuso lo oro fa talo lava pela ma puta mai mano le tunu i mo to malawa to lo sa pengar benga ia tunu e mamao ia a mesfoi o mauta ngase i mauta malawa ia whatarapatu ni bainga le piapi ma lolo pale le labo tato iai le pola sa ia mese o tapo ingan mamlama utona iatu matu pa ma lolo ma pa tai ma lolo pa ma losi tapo inga pa ponga pa longo ia piongo pa ia lo tato utua tap saina i tea lo to soifua matu bola pa le nganga matu pa ma lolo ma pa tai
Nau pangaro to topi le tua tapiraina. O le launga le nei aso iso se tō bine. E alo wa penanta o sui nai le vai o le soifua. Ia ua lama ni a nganga mo i malona malo. Toi pata alofa tuare tau tuare Radio Samoa. Su lima e wa tōru a mo ta alofa. Ta alofa lava. Nai minuto le tato porklame i ase singa. Mo ta ngase ngase. Mo le mano tato. Wasa soifua. Ta alofa tato leina na o manatua. Tōru pitu tasi lima i wa tōru i numera. Ia. Ta no mai e pia pe family wa soifua. E pata batu i la tō lunga a pia polinga. Margarita Yane manone mai. Pena po ia keni poanga le ngata leo ta ele tole pa ili pele mai Australia lia la tu ma no lama pa tai nai mni manai tu le mai te mali Britain ya lo fa tele atu ma ainga sa lo sabi pena po ia Miriama si maika ma ainga ya ma no lama pa tai mni vo sa pati e se tata mo ya ma no lama ma no lugo Tuisa ene, msion tu ati na alo patele atu, kisa sa fai ma lai tu la lau papa, alo sina ati malo, alo leva mai menovet, lo patele atu, pena po ia alo simane lui, le ngate leo filinga ti Nico Bird, ya lo patele atu, sa sa e tu uanga te tia, ma alo leva mai, kisa mila, ya pa tai Louis Robertson, ya ma lo lama pa tai le ma mai la to umalama lo ma mai lungo le apia polinga ya lofa tele atu so fa ma lo tatu wali o yesu keriso pa ta lofa tuai so se moto ngase I moto malawa ya ma lo lama pane le paingo fier pengai mati nga o tino ya usil fier lo tatu wali o lana pa ma lo longa e pa yatu pa yane pa ipo ya mo tatu manosi tatu te nga mo ye malon fil ngalo o lofa tua e te malo lo ai patalo patu ai mo po lofa tu proclame au krani malu tu tua oi so se motanga sengasi moto malalo pato tolian malole tulu a lofa te latu e so atu mau tau ione pes senga pa le nganga o bi ingalo tatu tua fai mai malu au e ta oto I lunga o lomoenga. Alofa te rea. Afia mai ali I fo mai e te ai fo I le tinga masani Yesu e uana o lo unei toi fa amoe
te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le te sa o kolongai no sua fa Yesu o manolo ai no atu ai o te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai no sua fa Yesu o manolo ai kolo atua o le atua fai vavenga e malolo ai e ua mafatia i avenga e amala au male fatua tua i lo sua fa o lo atua o le atua fai vavenga Lea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I no sua whai O le tu I na atu Mea umau te popo le ai O lo atua ua ia lofa mama natu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I no sua whai O le tu I na atu Mea uma te popo le ai O lo atua ua ia lofa mama natu mai O lo atua o le atua fai vavenga E malolo ai e ua mafatia I avenga E avela au male fatua tua I lo sua fai O lo atua o le atua fai vavenga O lo atua o le atua fai vavenga E malolo ai e ua mafatia I avenga E avela au male fatua tua I lo sua fai O
Nauani na langi Totuli mavivia te oe Tulai yung luma Hose mea o te oai Alau matango fie Valia mea maue Faya Aoi me faola Loa li le tupu Uana o oe I lo fa moe moe Uana o oe E tatawi ai o le vihinga Ua e saunia Le taulanga o le tongiola Ua o lai I le maliu o le faola Vailo mai ai E whava vaulo ua lofa Nauani na langi Totuli mavivia te oe Tulai yung luma O se mea o te whai Lau matango fie Valia mea maue Faya Aoi me faula Loa li le tupu Uana o oe I lau fa moe moe Uana o oe E tatawi ai o le vihinga Ua e saunia Le tauranga o le tongiola Ua o lai I le maliu o le faola Failo mai ai E whava vaulo ua lofa Loa li le langi Totuli mavivia te oe Loa li le langi Totuli mavivia te oe Loa li Le
Ie tau si mai se pongamaria le ang papayaonga. Si o tātou turo o i Samoa. Pamai atu le tātou porklame o asi singa i mautanga sengase. Pa moe moe mana o pamalo longa le li pa iatu pa iane pa ipo mo le maros. Tātou tiao ngā mo ia malo le ngalo lofa te le atu. Na sa mo moa mori elo to so i fos pa ponga le tātou porklame. Wa si singa i mautanga sengase. Tawito la mai lua mi luto te ele tu la manu tau tua le Radio Samoa sun lima i watonu a mo. Manu lua tu le patau nuina proklame pasta mua mai mika. I le apa le balu o nisi o tutuangia lo penga i po i le sunga le paipe au. Ia pa moe moe po i le isi lua vai aso pe atu sai marpa moe moe patau nuina proklame. Tare tu la iwa. Toi whaolola leo lua i alofa, ea, tāne tu lai spulu, ea, manu leo pumoni, pasta, titi, saan, pea, taurunga po ilau stau tua le nei po, ea, ta tono lo manuia, manu lea tunuu, manu le ilau tāpo inga, mapu atu i mauta malawa, sape ngai tāpo inga i le nei aso, mori pa malo, mar pa aptai, io hei taimi tātou te langona, vai man le vai, tātou manatu i le lofa le li, e tātou te tutua i lunga, tātou atu malu le li tu patasi o tau ngalo e am tātou tāpua ima vi le tua o le asa me tātou tau ia i le anga leo le li a i maunga i fo i vanu tau nganga i fo lao le wha moe moe ia lo o alofa mai le li e lo tu la po ia lo tau so i fua mo tātou wola tei me so ai le masa e la ngona le pa i mai o na au la mea i mo na au wha malo lo tātou te mā panai, matu pa māno me pa aptain mano lea tunu, pa mā losi ne aso i tāpo inga. Ia ai maise lau pangarong pa ia lea tua, sāpa penan tau suina le mai o soifua, so sto bine, ia wani a nganga mo ia malono mā loa, le mana le opo le li, ne aso masa uma, ia wā lama le tō soifua mo tātou wola pa lea nganga. Tālatu le tātou leina tōru pitu tasi lima i patoro numera. Ia. Pea pa peo i ni aso so i fua, maro le tonu, nau am nor tātou leina, le whatau nuina proklame, pāsa mua mai mika tau long atu, oro nisi o pōpuanga ro iaia, o am nor tātou leina, tolu pitu tasi lima i vatolu numera, para au mei pea pa pea, le aso so i fua, i pa amnia le so, pa aptai kisa so le pai, pa aptai i oe, pesa pa le nganga, mātango fie, io le mpai ona pese launga ia le pese mpai launga roto li fau taua ia maua tato fia ia tato fa moi le tua me uma ia na mutala tato leina pe pa isia soifua ma no la soifua taro ia mal fa lo kaiko o mai o no so bane o pa ia mo malu va kur kango pa ia mare sa nganga le sa pa kia le li ia anga le ya le li ele le ya le tua ya soma moni sa noanga ta nai mo so fu la le ya o e mala gali ya bo le no uso o foile fa fonga tu la ba fa longa tu lo si fonga ia te tono manuia me uma to mala inga dai lo anga le pele li ya le vuto fo mai sunga pono vo le kale sia o sa penan pe ngai kana na po me sa mo ya le vuto fo mai le anga le li ya le tato i fe o le vinga po i le tua, ma lo lava le tali mawat. Ma lo lava, mo foi sa fa pesa fa malanga tu la foi por kalama. Ia o le li ya sa fa manu me uma. Moni pa maoni. Ya abatu e lo faanga ma fa manuanga. I lo kwento taler te mai tayo en siwes. Ia poni uta etasi foi Wilson va vale. Isa la valu ya masatu pa te foi. A pe foi tu e fala alili malai malu ia a fine wa tolo se fulu mal fata usanga te taritonu fa solo pe tu le lo iluma le lo fole tu era lo tu poi ia mo pelo malo si malo fia ai mai se lo fenga i pe oi ma onga ia e tene le mai e ustai fa longo fo io matua si na Bawa sea vanoa e ngā lue ai le nganga o le tua o whenga iai oe ma ngā ruenga ma wa onga. Ta loi le le i a mo pelo ma losi. Bato wha manuianga e bato mo oe le awhawhine. E au walatu i lau anko fulu moa.
ia whapea foi lo brother o matoka, ia mai se o matua o nulinga, papea lo tama o wisone. Ia ai siri lava lo koe mpale lunga le telefoni. Ia manuia lava lo waso whanau. Papatai tomo le amanoa, alo whātu manuia tiu terpo, saifua. Tai lava matoka mria po imano longo le piapi saifua ia. Papatai, saifua. Saifua, nai mno tātou leina, mo le simi rute, ia pēo ia ini a saifua, sauri mai, pēna mai mano le atano, ia, malengang whanoro. Hallelujah,
ngā ngai, ia e wha manu atu ia Iowa. Ia o mai lo watua, e matua sili sili lava oe. E ofu oi le vi inga ma le mata ngofi. O tapene ina e ang fai pesel ne e ka le sia PIC tamaki, le nei si di pese o fai ngoa ina, o la e o le li. E fai mo matu sao, ila tātou ngā ruenga tā lai o le tala le leia Yesu Keriso. E ala le i ona vi inga. Ia vea fo nei si di e fai ma wha manatu, a wane i ngaro le tātou tiute, o le vivi i ma pepese, ma wha manuina suakpa i o le tātou atua, iaso umai lea uno. O le tatalo, ia vea nei pesenga, e wha amano sia atili ai pēr le tātou fia fia, e langiina vi i o le tātou atua, iaso uma lava e o le wha awa. Ia manuia lau wha fonga anga Samoa, soifua.
Tai jole vai lua sun 5 minuto o te ale tu lai. Malu tau tua de Radio Samoa sun 5 iwa tolu a mo. Manato lo manuia le manu le tātou turu i le pōla sā su tasi o kusolu o lo whā. Ia mai se ua mapo atu i mauta malao tāpo inga sā pia ngai ai le mamlamu tuana i atu. Sa vatu wha mano ma wha tai le manu le tunu o le wha mano nosi. Ia le ngata leo leo whingarongo pa ia le tua sa wa pena. Ona tutu lai so se whatupaitau langa i le so. Ia wa lama le mori mori ino le whinangaro lo tātou tua. Ia maua ni a nganga mo i maro na malo. Pa malo whaatai. Ia malo lo fi le mula ia mara fia fia. Ia tāpena po i a ngā ruenga whai o nava i asa o pia aulia le anga le leo lo tātou matai. Ia le umana ave lau taulanga pese o taulanga o vi inga. Ia mai whaatai le tua i lo nā lofa mai. Nā mai aso o whāno atu, leo lu whafo, ma leo lu whale, o la apsinga sa penga i le iloni me tupuai. Ia o le anga le leila mo le li o lo mau aile so i fō manuia. Lo la mano lo ina o lo tātou penga i fi au mga nuenga. Ia ai misfo ina i whanau, o alon whanau lo penga i ma o onga mga nuenga. Tāpo inga mau i tu asin sina i tali tonu, lo i aile a lofa ma le anga le leo lo tātou atua. I le aso, ma le aso, ia mai so le tau wasa mai le marulu. Kua marulu wa foi mai. Ua ese ale me vela lenga i Samoa. Ma le marulu le o iai. Ia mai se wa pesi lava le fulule i tonu. O au kilani ia pai maali. E o le maai lava le fo mai mitulanga pa pena. Spala au e tau mafa. Ia ala mai le fa maro longa le nii. Ia. Ai tau tō nā whai fo i tātou test fo i o le COVID wa le ramo so i fōm tātou wola ma le wha mai. Ia wha longo atua o mā losi le fulu. Aua te pala ai e whai lau test le ngā. I o e le rei lawa le pui pui a le tōng fitia. Ai le anga le whiaruai ke ua wha le kongu le pao. Ia le rei lawa le wha maoni tūranga pe nā. Ta iala mei tātou wha ta oto mai. Tau sanga tasi lua tonu fia la le whāra COVID. Ia le lava e manatua pe tātou. Ai pe uwha ngaro lava e tātou. Ia tūlanga lo iai o lo pesi lava malosi le flu. Taimi nei tau numai po e vai au kilani. Ia le lava le whautauta le nei. Whārangoina lava o le ato tōra malosi. Le lava le vai o le family doctor. Ia tūlanga lo iai. Whai lau testi o le COVID. Ia a whai lava o manuia. Ia o le na. Ai le lama le alu ke ua ko viki mai fiarua ia wa pena ia pe utulanga wa pena ma tu lava le fautuanga mo tatou uma lava ia pa malo fa tai malo le tunu fa malo losi ia mai se ona i tatou tu asin sina ta wasa ma le malo lue le fengo fie mo le atu fa malo ma fa tai a lofa toi to mo to na yo tamana yo tina to fiafi so i fua ia malo le pale malo le sai le fo va ba tu i for malo lu ne tau sang ia lo mo pelo to so i fua la lei o langa le lei na o le tua ila na fa malo longa lo pa iatu pa iane pa ifo ia mo so i fua maria ia tatou fo lau i mai e tatou fo longa le tu mau tatou ia ne la langi ia malo lava pa tai tu nama sina e o pe atu fo ile pe lolo le malulu ni a tato anga e fo ile tau ma fana e mar fai unga fo neto sanga e pa malol maro le tonu fo lau pa tai le li o lo mo au pe tato fo longa e ma manuia i lava e le tato fai nga malanga o le fa tau no por kalame pasta mo vai mika tau longo atu por kalame le afa le valu ia taritonu ia le silua vai aso lava pena pa tonu inai tane tu la iva toi fa alola le ulua ia lofa ia taritonu le tu la sfulu marmano le pumoni pasta titi sale pia pe sai ia o le o toi fo i mai lungo fo ia mtulanga sava pena ona tu ai foi mana ia le sunga fono ale kalesi ao le kalesi pa tonga ke siano me Samoa a mata le manuia pa i manuia o vi inga po i le tua tele ta upu sa to ai po i to so ia e ulama le manu le tai mata ngo fie me o malama e le pa i atu o le alofa malanga le lei o lo tato tua o le laulawa fono lo i ai le taimi nei o le tuana i atu sama pena ona
tai fono ai ia le sunga po mai po le whaipe auto ina le atulangi wha le vau sa tai fono mai ai sui tai ai le sunga to ina ia whae tete sai poloi sui tai mai ai ia ai whailau tusi au ai ia sunga whaipe au ia nā whaatali whaleali ia a le tau oloa le ka le sia o le whionga te akono ia u whangawha au tu la fono ana ua toe whaile pārota ia le alama o le suia inga mātango whiot whainga o le pārota sa whailawa si whainga tā le suenga o le sui tai fono ia ai pe lava o na iai ua se atu ia le sunga le pai pe au to ina ia pa tete sai poloi ia le la avem tai fono mo le fono le lua afe lua surono ma le tai lua tau sanga mo suia fono lea no o tu na el covid e pe on tu mai ai o le fono mo le tanu tu na ia tu covid ia pe lava o lungo le sum sa va penan fa nga ina al tau sanga mo le o tu pa tase o tau sang nei ia le to am tari et fono au le ale ka le sia pa tonga ke sana me Samoa i kana fo America Samoa o le halau to tu la mai ai ia le sui tai fono le o to se mai ai ia malmano mai fo ile sunga le fo mai sunga le pe auto ina ia le atulangi fa le vau ia le halau tai fono ia le sunga to ina ia fa etete sai foloi sui tai ia po mai sunga to ina ia le tulangi fa le vau ia ro tu maula fa lau tusi au sunga pepe au ia na fa tali pa le ali ia ma le o loa ale kale sia le fionga te akono ia u fanga fa au tu la fono o lo loa fono na le kale sia pa po tonga ki chano America Samoa ia ua ia le taimi nei mo le toi sui o le fono i le lua afe lua surono. O se porkalame mātango fie a pa pena lu mana i le vai ase uso ai le fono. Le weekend na taunu atuai o le wave ka upo le talo a o le tūlanga le o atu e savalia pe o se solo o le e whae loa ai le te atu mo le pauta whaasaina, whala au whaasaina, tūlanga whapena o marosi te le o le ngata po i America Samoa, ia o tono si o tātou tunu i Samoa, malalangi atoa. Sa whapena lau na vai lua ina ai, ia batanga nuenga umalawa o le fono au ka le sia de weekend nga, au lumana i le vai asa o le fono. Ia, sava pena na vai lua ina ai e volo ai la le malo America Samoa sa welko wana malo lau matango fie vai lo tu sa o leisi vaenga a mata mai fanga alu le savalinga na feiloa ia le ina tu lei o ina le main center e feiloa ai a leisi vaenga e sava vale atu i fanga tongo ia se pa ia tu lei o ina le nga center ai le feiloa ai ia ona pai tu la lua ila ia ai kalo vo ile ile awala ka vale pe wai awa mo tino fo la nisi fo ile le man fo yo le tunu itono America Samoa ia wo aku malako ka vale ma na ia te wina pe o kai mi fo ile o fa ringa ka vale ia awa tu sai le mana o mia o fuala au whaasaina o le pauta onam tulanga pena i to tonu America Samoa ia o wha e pupea me masani ai o silpie malo le tunu ia ngara mako kalo mako fe e tu lo ia le upengan benga atoa tangan benga atoa o tunu e mamau ia mesfo i Samoa ma tonu America Samoa matango fie na mata lima babeau ele i malam le mal mo ko ma ngai ar nga sa palinga fa ye fo si exercise o no si le fiare fono ngar ka ma fa la ma le fono le mesai au matango fiele na tai mana ye tau matango fiele ba lu tai ka le lima yo mo moli mo pasi o ba lua i am tanga renga fia e an fa afale sa fangatongo ia mo mai nai tu lei sa fa mo tu mo yai tau e foi fale iem tu langa pena pa el staginga ya wa lavale ko bana malo ia mata tai fon la wa pon le kale sia ia sau nai fa alu mo ro ina ia ku fa ku la lua
ia mai ai lo le po le a kuata leiva ia matai lo sau ni ngā lotu ia ma pa ma lo si po le tai o sau ni ngā tu langa pe ona ia na tai au ma tango fie ia pa i po le e le ponga tau ma pa ia mata apia le na tai au i le ma tango fie ta tonu nai na lai mai po i wa le po ua reality TV po i ale ka ne sia e pa ka sa lo tampe po i ia on tu sa o mai e po i ia la to foi programe mai America Samoa e matango fia me umwa fia matan muria le fono le ainse me nga se le i vetsu ya wa pata se foi fana o le tua ya ta ape mai muria anga foi le upolu ya to e pa nga foi nisi a va yaso asia se foi tono fio anga manu pe lo foi maru pa le la fenga venga tono fio anga mai se o nu le fo ina bala yo matango fie fo ma tanga ma war fie pero ya inga wo mai masani ya to ta liu mai le manuia ya lo tau no mai no ko fanga lenga ya bi ia le ma lo la ma pa tan malo le tunu ma lo fo lau bi ia le tua ta to bala ya ta to fe lo e lava pe o po masani ai te e manu ya o manu fo ta to fe lo yai Temi tole mai lusu Fabi Luce o tano le tulaiva tale iva o tato proclame o le toe faolola le udua i alofa. Una tole fanga le sunga le toe ina ya no fo inga malpartua ya paula e paka asa shielo ya ma no lava le spono ta jono fa o tia tu la songa to ina no fo inga te tu e pa ulo ma no fo alo pa to ma tanga ma tango fi e lo e fo to no kan fo ya pa ya so le li to e fe lo e fo ya lo te tu songa to ina no fo inga ma to e pa ulo a mo i ya ma vi fo lo ngan venga ngan lo e siero e pa ka sa pe po songa pa penga ya Steven ma tua Las Vegas ya ma le pengan venga to la sa ma puta i foi kana fo ya pa mi le li pengan tia kono ya di lumo pa tu a lok tiliantu fo ya tu America ya bon via lama ya se wo ya viamu ma le patua ma le ainga ya le ei ma ma pan panauto ala ma ru ma ko Yesu
Oh, my
Tavi tole mai iwa minutu ona tala le tula iwa le wa tapena mai sunga to ina fiu kuini tala ya papea po ile sunga ile to ina ya to ala po wina pa no le tato por clame pe on si fiel mano tato no wa wina tu le tula iwa I po sa to e fa lola le urua ya lofa usmaya la fa ponga samo Ia langona lava le ngang whaaftai nei foi vaenga o le afiafi wa toile a whatalo fa Samoa I lau whaafonga mai foi whamalo lava ia le tauata I le nei foi a sa te tonu sa mo foi se tātua tunu ia ni tāpua inga sa whamanui a ile tua I whiau whaaleanganga foi sa wholafolaina I tonu malu Ia o nia fiafi toi avatu le au whaatalofa I lau tau whaafonga mai ia le whaawanoina fo I o tau taimi tātou te toi mafuta I foi ia I le whaawawina lava o le talatalaina wa fionga pa ia le tua. Ma lo lava le soifua lau le lei. Manatu ua pesi lava fo I wha mai le nei tau o lo tātou iai. Ia ai manatu o lo alofa mai le atua ia te tātou. Mātou te tatalo ia pa iatu ia le ao fesoasoani o le atua. Ia te auto umalava o whata o tolia I ngase le ngata I tutonu ainga. Ia a o maota ngase foi. Mātou te tatalo ia pa iatu le ao fesoasoani o le tātou matai alofa I le langi. Whaatalo whātu I lau whainga luenga pa ia a le atua I whawhengainga mautou whaletua I so se malu so se tāpua inga so se ekanesia ia talia fia au tau sunga I le au whainga luenga tutofi a le atua I le tātou mafutanga I le neia fiafi. Ia so se vaenga o le kelope o lo maua mai e le tātou Paul Kalame e ui po tātou teimi ese ma aso ese ia ai mātou te fia lawa I talia ina mai o tau I le tātou Paul Kalame fo I le neia fiafi. Whaatalo whaatu ia matalia mai o tau uma I le tātou Paul Kalame o le toe whaola le urua I lofa. O se fia ngasili le neia fiafi ua toe maua le whaino inga malana au auna songa ia taito ia o lea fo I sa malanga atu I fuafuanga foi ma Paul Kalame whaale ngā luenga ia ele ngata foi lea ia o se awa no le lei ia sa maua I foi se malolo atu foi ia mo se vaila au e fesoasoani I o tātou tino ia le nei foi tūlanga o le whe malanga ai wha malo le soifua I lau sunga I le au na le tua taito ia ua tātou toi mafuta foi le nia fiafi fo I lava le vi inga o le atua. Ia, ai manatu ia, o se whaamnianga fo nia fiafi, ia I le tātou au na o lo whianga I pēr ma le whaasoso I nā atu o le finangalo le atua I poa sa te itasi, ia, toi whaatalo whaatu le sunga ia to ala whaafno, ia malo lava, ia le tāpena, ia mo le tātou po Kalame nia fo ia fiafi, ia au si mai lau whaafonga le a mai se tātou vi inga, ia ona o whaia leo se tātou te talo, so ato ele tātou Paul Kalame ni e fiafi. Me
tātou te talo, lo mātou tamai o le langi, ua ono mea ma te tau o le mātou a watu le vi inga i a te oe. Whaafetai le tua i lau tau singa ma lau lawe inga i le soifua o utangata Samoa. Ua mawhai o le mātou toi maua fo i le nei a wanoa mātango fie, mātou te whaasoa ai a ua fionga pa ia. Whaafetai le tua ua e tai fo i le whainga malanga lau auna i a taito sa whai malanga toi fo i male ainga, vi ia oe le atua ua mātou toi wheiloa i le manuia o le mātou taltonunga o loa lofa ma loanga le lei. Whaafetai le atua mo Yesu Keriso sa maliu whalawa au ina ia whamangaloina a mātou wanga sala. Whaafetai le atua i le nganga pa ia na awina mai e whesoa soani ma tauto o lua ilo mātou vai le atua o le mātou te talo le nea fiafi. Se e whamanuia mai i le mātou polo kalame, so soani lau o auna le whaasoa ina o lau fina ngalo. Whamanuia fo i le whaafonga anga a o tangata Samoa, tau na i o mātou maua lau whamanuianga i le nea fiafi. Ia taria mai le mātou te talo i lau suafa Yesu. Amen. Ia ele taltonunga o le mātango fie ma fōlinga whelananua i o le tausinga ma le au la vea i o le atua sa moilo o tau soifua ma se ola whatauwa. Ia pei foi ona whailo atu le usa o na nei, whaafilo i atu fo i a vea ma leo foi o le tātou porkala me māsani. Ia maa lo le soifua le lei, maa lo le folau manuia, maa lo le langi mātafi. Ia malo foi le whaatoa i whaiva ma tiute. Ngata li tu vai foi o le au. Au si taulanga, ia me se foi tāpua inga sa moe pio na maua. Ia i le whaafeilo inga. Ale au au nei so se tūri manu le lalo langi. Whale pui pui, whale mai. Nā tō iai mai tū mauma mai wha umi. Ia no whanga o tangata mātutua o nei whanau iai mai mana onga tū mau. Ia o lau te talo, ma lau te talo e pa iatu, e pa iane, pa ifu. Maua i tātou le maa losi wha le hanganga. Ia mai whainga le hanga sātani u wha tupu mai. Ia ai, po kalame le tua, ia e soi fuama o wola malolo ina. Pe vilao na maa ua le. Nei tū la fiafi, ia e le titi le hanganga fia wha aftai pea i le tua. Ia lau o nanga fo e pali, e peo na ia kawaina mai le. Lima o aso sale nei, talu ona to e sea foile. Sunga ia teito, ia me se foi o le whaletua ma le. Pa i o le e kale se le usunga fono, me se foi le au na le tua ma le e kale se ma le whaletua no fo ato. Ia au ale usunga fono ile, motu i sa e Amerika sa moto e taliwa ni foi, vai aso na tutoi, ia oni maftanga, whainga tā foi o na toi tau maavae ma titana. Ia i le mawhana foi o ni lao le lei e tā pena e le atua whei roa i fia ma ahinga. Ia i tātou e moni ei upu e māsani e le atu no oe. Le ale toloa se i tulou ia ai manatu lava i le vaina. Fofoa mai ai, ma whaafai lele mai ai. Inu malie me tau mafa malie ai. Pe tātou māti tiva lava i nātau. Ia o le mana o te talo o tua au mawai. Ia le ua manuia ai fo i tātou ma whanau a tātou whanau. Ia mālo fo i peo na wha mālo atu sunga le au una ne ia whiu. Ia le tua o toi tau manuia maile na au una. Ia le talito nunga o le sunga ia teito le lo mutua malama ili toru vai aso ni tona etu nei. Ia i whaafi tā uli ia whi tau le anga ia tu lau sunga fono ma toi taliu atu i uporu. Ia pesa asi fo i. Ia i tūranga i savai ma polima manon ia i sunga ia teito mani. Au malanga lea lo o mori mawina ia fita i tūnga o whaafita au di onga ina tūla i mai le tōru vai aso. Ia o fo le vai aso le antona ia tu nei. O ni tala e tarianga tā i le whaalongo. Ia o iai tātou o sā moe whaavai le tua. Ia manatu le netu la fiafi ia a lole ono sai. Fai lawa fo isi pisi a wha marurua atu i sunga ia teito lo o tiuta ne nea fiafi ia o lea ua. Levan sa ili atu maa ua. Ia i runga fo le leitio ia ai o lea na maa fika mai le. I le to fo i tamua i poa sa ia ai.
masalo o le lava marisunga ya moa vai mika ya ono tua noa mani fufuanga te tau ia ui lea ia wha maruru o towe isunga ya teito ya lava i tuli mali taimi ia ai na ma ua ia atonu ua mai al mapoka lame nia fiafi ia ai maua ile avanoa le leie vave mai fo ia nise au na omolo umuri mai ia ma lo sa mone ne tula fiafi sa pisi lava i ma ua i nise o semina fo i amata mai polas fareile ma nanafi ia alu ai fo i mana malama na lela ia ai le ma fo ona no ti ai pe fa vai ia e ala ini au nanga leanga o loo. Ia ili teitonunga o loo manuia ma malolo ina wha leanga nga ile au wha fonga. Ia tauna ia wha manuia lea tua pe ona wha ilo atu le usa una nei wha manuia lea tua leo i maua a o fionga ma mana lea tua. Ia le a saunia fo se tusi whai tau pupu e le ma mau ma le urutala o le nei po kalame o le toi wha au la ola le urua ia lofa. Ia, tu salava pele o iei lau, tu spa ia po lau pelu i o luma, ia le a faina, la fo ile tu langa lo e maua, ma nei fa asoi ta fama, tu li manu e fia, ese taimi, ia ma tu langa fo ile, ta vidinga lau lang, ia e tasi lava le upu tātou te manu, ia ma malama atoa o tātou tino ma fau mo tātou nganga. Ia, o le tusfai tau le netu la fiafi o ma fifilia, ia le momor kon nito suma le lima, Aulona fai upu momoa e whaangata mai fai upu e se furu ma le tasi. Tusia Paulo ia korinito, momo korinito suma lima, ia aulona fai upu momoa e whaangata mai fai upu e se furu ma le tasi. Ola ama fai tau fea la fo ai fo iai, ia ai usi iai lau wha fonga. Ola au tu ole mata upule suma lima u wha uru taleina. Ole toe tu o e woti. Ole toe tu o e woti, ia po le toe tu o e woti. O afionga pa ia le tua, le au soe, o te whailo atu ia te o tou le tala le lei, o fola ina atu ia te o tou, na o tou talia foi, o lo tu mau iai foi o tou. O lai foi o tou, pe a whai tou te tau fi mau i le mata upu na fola ina e au ia te o tou, pe a whai o tou le talia fua. Awana o tu ina atu ia te o tou mea mua. O mea fo ia na o maua fo ia au. Na ma liu ke riso, ma sui o ata atou ngasala. Pe o na tūsia. Na tanu fo o ia, ma to e tū mai le aso tolu. Pe o upu o i tusi. Na ilo fo o ia e kefa. O na ilo lea ele to se fulu ma le to lua. O na to e ilo lea o ia ele au uso. E lima se lau maona tupu, ina ua whaatasi, o le toa telefoi o i lātou o ola mai, ua o i ona pōnei, a o isi, ua momoe. Ona toi loa lea o ia e Iakopo, ona i loa lea ele au apostolo uma. E muli lava ona i loa o ia e au nei, e peise i se tama whanau le au. Au, o le au pito i titi, o le au apostolo. E lea o ngā o na ta ua o le apostolo. A wana o sa wātu i le ekalesia le tua. A o le alofa tu noa o le tua ua o whape neia iau. O lona alofa tu noa foi o ia te au. E le wha lea o ngā ina lea. A ua sili la o ngā luenga ia lato uma. Ai peitai. E le o au. A o le lofa tu no le tua, wa ia te au. O le nei, po o au, po i lātou, e whaapea o na mātou tāla i nātu, sa whaapea foi o na o tou talitonu. Ia ile talitonunga pe le manino lau whaafonga mai mo mai, ia ile a wala fo isa ma fa leo ina tua ile fionga mamana le tua ia ia ale talitonunga e fesoso aniane le fa unga mana le ngang pa ia lau fa fonga. O le o tātou iai le, tā ua i o le tala i e na lātou fe moli ma wai ma lātou ala langa i le toi tū manu mālo mai, o lo tātou ke riso o Yesu na manu mālo i le tuunga mau ma le oti. Mana tua pa anga le toi wha ola le urua i alofa, sa moa ma lau wha fonga. Mai le fai tau fia tau sanga
talu ona iai tangata na whaavaina sa mona lua e o mai le taimi nei, le foi ua tātou motu e se mai ma le taula i sa mona lua, ua tātou au mau nei atunu o nisi ua malo lo ma feoti ni usila nei au Setalia, Hawaii ma Amerika e o lava inisi o atunu te tele pe o Engelangi o Falangi, ia o Isala elu fo i ma Yerusalema, iai fo de tonunga o nisi o lo tānu mia ma, iai o latu tunga mau ese i no fuanga, e o lava fo i atu motu o le Pasifika, ia e ala fo ia tu lo se fa matalanga yusu nga ngafa po o tu langa i talanga o ngafa i lea tangata anu ma lea tangata anu wa fa ai poipo ma mafuta atu ia i alo matama fa na wa Samoa ia po sunga fo i au fa arupenga o lo fita alo loa i ona o le tana li lei ia po lo fa pe na ona mau o la tu nga mau nisio atu nu ia ono lo la tu tonga na osi e ala i le ngā fola e la tau te mari liu ama mapu i le ngā ruenga po o fea lava se whanua ma se ele e momoe mau mawai. O le tala manino le netu la fiafi o lo tau wha manatu atu ai e le au na o le atua le anga o lo o atu mauru fale atu ia le whaife au po o le au na le atua o paulo i lau whanua o Kolenito o lo matua langa langai la ngona o tangata le mautonu, le mata upu i le oti o le tangata. O lea la ua matua au mai ai lava e Paulo, ia le maliu o Yesu e fai ma whaata ita inga, e mo moli atuai ma whaatoa fi le muai, ia le langa langa ma le mautonu, o la ngona o tangata tāpua ai ona o le ese foi o tustusinga mo moli mawonisi, e ala i le maliu maleoti. Le alana tātou wawa i aitu sai lima le leiva ainga ia sa maa whaitawina i le mōli mau na mua ai loa le tangata leo kefa. O nei loa ai lea e nisi e toa lima se lau whaatasi e male au so. Muli ane na isi tangata e pi o Iakopo ma nisi o whaapotopotongo tangata. Ai i le whainga lona ono lea lo mata i tuwina a tonu e o atu isa ma whaasoa ma malama atiri ai. Ai ma whai ona o whaapea atu ma le nganga e tūmu i le hawa ma le minga o te tau isa moa e le o se tala whatu po o sau tala e whaanofo fi le mua i lau whaafonga maua le nitu la fiafi. E ma whai ona o whaapea atu mai le fia o tangata ua mali liu i tuli manu e fia o le lalolangi e le iai ma se tangata e to atasi ua i le langi. Le aia ma se tasi e le whaapea e oti loa le tangata o na o kometi loa leo le anga i atu maaru le langi. E le aise polo kalame whaapea nā le atua leo ua uma o na whaamara malama ma whaamanino mai e ala i le tuspa ia. E le against le momoli na atu lo tātou whaasoa inisi o taritonunga e ka le sia e sa i lo ngutu le anga e matau fo i ma mawhau o mea sina i tamatama i matau fofonga o isi. Ala tau fo i tapo inga e sa o na o isa u whaamatalanga. O le launga ina ma le mana vaina o le upua le atua. Launga sa o lava le upua le atua. Ai uane i. Whaawinga lua ma whai aini whinaunga ma le nganga whaalualo. I lo la taritonunga i lausu e suenga na o au le tuspa ia. E le iaia ma se tangata e to atasi, mai le fia o au ngā tūpulanga, mai taimi o sauanga ma mawhai le Dark Ages, mai le 5 tolu valu ti la mo i le tasi fitu i valu ti a. E le iai ma se tasi o ngata whamaina tafe whaawai tafe, lo lātou toto masa ai sa wanga o no lātou tū mau i le atua malana tala le lei. E le ai ala ma se tasi ua i le langi o nata ngata maari liu. A o le ua lava nei leina esfuru ma le tasi sa mātau mo whai e whaitau manino atu. A o e sila foi oe o le nai o lumalau tuspa ia le nea fiafi. Ma sa ili hai fo inisi mau o le tuspa ia e wha mau tu ai le mau le momoli atu. E le iaia ma se tangata e oti loa aru i le langi. E iai le taritonunga pe a o ina tanoa nisi lunga o tu mau pe a wha manuia ma wha ato wha ma lafo funga la au i e pe le ma e o tātou a inga.
e iai le upu e masani o na whaia i nisi rungo tunga mau ia manu ia lau malanga. Ia e popo e ale langona e o le vao pe ona ufa iatu e le iai ma se tasi e oti loa alu i le langi. O le tala ia le tuspa ia a oti le tangata o le faatusa o le moe ma malo loilo na tunga mau e faatalitani. Le tae au faa au lo le manu malo e fio ma yailo tātou ke wiso na uluai manu malo i le tunga mau ma le oti lepe o na umomoli atu ma mātalatala na maningo atu tangata ma vaainga e lima aelo na ono i le vaainga le apostolo leana fai ma yaila na moli mau o lana mata malana vaava ai i le toe tu mai o Yesu fai mai e pei o se tama whanau le au. O le vaaile na Paulo i le toe tu mai mafolingo Yesu i lona toe soifua manu malo mai. Ai awane ngalo ya te oe. O le mea lea ina ua tuu Yesu i le tunga mau e fo i le papa ma fuli ane le maatele ma pupuni ai lona tunga mau e le i tuuina mua i se tasi totonu. Na matua pati 5 satani ma le tasi vai tolu o au angelu na sauma ave ese mai. I le taimina tu lia mai ai le langi. Matua oli ma fie satani. Malona manatu. O le muta anga lea o le malosi ma le pawa o le alo pele o le atua. Peitai. Na matua fate ia ma te mu ma popole satani i le taimi na matala le muaino atanga o le tunga mau ai toi tu manu malo mai lo ke riso malo o lii manu malo mana ia porkala me le atua le wa au mai e le atua lo na lo pele to atasi e fai ma faa o onga ole soifua ma le faa nau mai e pei o oe mau le iai le whamatalanga ua liutino ta ngata le loko sa ile amatanga le loko sa ile atua le loko o ia foi o le loko o le ola ne foi e whamatalaina le tusi o Ioane mata upu mua o ia lava sa ile amatanga e le ai foi se mea tasi na faia e le i faia ia o le polkalame la o le maliu whaalava au Yesu e ala i le whaolatanga e le o se mea na whato a tupu mai ina uanga sala le tangata whai mai. Sa iai lava i le fina ngalo le tua Yesu ai lei whaavai ina le lalolangi. Samoa e esele mana ia mare manino o awhionga pa ia le tua. O nisi fo i taimi tu waito o to o i whisanga ina i paolo te tele ini tangata taua loa man tangata maurulunga i tapa au maainga matu uo fio anga manu tai nane le tu vai o le au whaingaruenga to tofio le atua pe ala ngia ai nuu mai kalesia matu uai malo e ala i whaafenga inga tau le langi mo la tau le tua e ma sani foi ona whaauta mata noa tapa au maainga ua whai i langi le fo launga ia te ia ona o whai atu. E maa lia i le whaalongolongo. A o le tala marenga ngana, a le nganga o le tuana tusi ai le tuspa ia. E le iai ma se tasi e to a tasi lava ua maliu. Po ua tanu mia o lou a inga ma lou a inga iau ngā tupulanga o mātua, matua agua ma vaima nai whanau pele. I o tau loto mo tātou loto. E le ai ma se tasi ua i le langi. Le anga o le polkalame e le tua. E whaatali mamomoe. Se ia o i le aso le ai whamai ai le mātai o lusu ma le whawhai upo e tolusu ma le onu. A o le aso ma le tu aso. Whamai e su e le iloa se tasi. E o lava i se angeru. Na o lona ta malava. Le a le aso. Le aso le a o le a fio ma ia Yesu. O na langa ia leo tuunga mau o e na feoti pe na momoe o ia Yesu. Whaatasi mai e na feoti pe na momoe a e le italia Yesu. O le ese senga lao toi tutu mua na. Whai mai
e toi tutu ma si iti ane i lātou i le si iti anga lea tā ua o le first resurrection. Toi tutu mua. Ai fai mai la o tangata ia na toi tutu malanga ia tunga mau whaatasi mai male awami o tonu. Na ona taia i le pa ia ma le mamaru o lea tuan, ona lātou toi mo moe lea e whaataritali le second resurrection po le toi tutu lona lua. Ma nino i o whai ngā mea lea tua e le hai ma se mea o wha au fiu fina. Lea lai ta tala le tātou tusi whai taui upu wha penei le au soe o te whaino atu i ate o tou le tala le lei ua fola ina atu i ate o tou na o tou talia foi o loo tu mau i ai foi o tou. Le ua matua mo moli atu ma le anganga le fefe ma le loto maulalo ma le matau ma le alofa o le au auna a le atua o Paulo le tala le lei o le upu le a mata i le la unga Paulo le a le tala le lei o Yesu o ia o le good news o ia o le tala le lei moni e le aise isi tala le lei e tua pe i luma mai le a tātou te tala ina e ala i le suafa o Yesu le alo pele o le atua ua ola i fo i o tou pe a fai tau te tau fi mau i le mata upu na fola ina ea u ia te o tou pe a fai ua o tou le talia fua le a faa matala atu e Paulo le winga o le suafa lea le ua le ta ua Yesu ai o le tala le lei le a fai mai Paulo a fai ua o tou wola ai a mu ia la vi ia le atua a o le a faa manatu ai pe a fai ua o tou le talia fua na hala ona talia ona ua matua langona ina le ngaruenga mana le anganga pa ia i e malo losi le mawaaia o le tala le leimoni o le upu o le hola ua tupu i loto o manganga o e na lato vaava ai manino i lona to e tu manu malo a wana o tu ina atu i ate o tou mea mua o mea fo ia na o maua fo i hau na maliu ke riso masui o ata atou angasala pei ona tusia. Ma na ia o vaenga ia wha ma losi atuai, ma wha aloto tele atuai, ma ave ese ai le loto popole o le au wha longo i Korinito. Le ua matuata u tino atu lava le fe au momoli a Paulo. Na maliu ke riso masui o ata atou angasala pei ona tusia. Tusia i fea. Ale ana valo ia mai e le au ngā perfeta i le whenga inga tuai. Ai whaataunu wina i le whenga inga fōu. Ina uai loa le mala matele na suru ia mai se sae. Ma ngai atua i loa le au mākoi mai Yerusalema i pētele ema. E sa ili le tala le leimoni lea ua liu le tangata. Lea ua soifua mai. O lea tua e le mawaaia e pe o na tala no. Iali tu si tala Ioane Evangelia. O lona mata upo e wha, o lona whai upo e lusu ma le wha, o lea tua, o lea nganga lava ia. O e tā pua ia te ia, e te tau o na tā pua ia tu i lea tua, i lea nganga ma le wha maon. Wha awhetai o lea ua tātou wawa ai moni lava, mo e na mata ma pai, ma lātou tutu i talane a o amo le sa tauro, ma mata i ana mana vanga e fitu wha aiu, i lunga o Kolkota, i le tala le leimoni o Yesu po o lea tua lava lea na sawe liu tino tangata ina ia whaingo fie ona tangata o na lato utaritonu o ia lava o le tala le leimoni. Samoae, pa anga ale toe whaola le urua ia lofa wo Yesu le nea fiafi whanau pele le tua lewa au maia le mori mau mo i tātou i le neiva enga le afiafi. E le mawhai o na maliu se tangata i lunga le neifunga ele. E lavea ina matotongi ai la uanga sala ma loo whaale tonu. Ua uma o na tāpena ina ele atua. Lona alo pele to atasi. E ala i le taulanga tongi ola. O le whaola tanga. Lea ua na namu masasala. Lona pa ia malona mamalu. Lea ua ufi ai, la ua amio leanga, lo umata ngā, malo tātou pispisia i leanga sala. Le whai mai ai le mori maua isai ai ono suma le wha, lo na whai upu e ono pe ama oso ua wanoa. Whai mai ai ai se tātou anga sala,
ona faatusa loa lea le profeta o Isaia fa mai e manongi leanga e pispisia ia faapena foi ona va aia lona mata nga e pio le iole ma mata ngo fiele awala le wa momoli mai ai se faamalosi au pe a fai o loo iai se fete na ilo ma faufonga i tari tonunga o nisi o tangata e masani foi ona o va aia tui taimi o aso whanau sa afia finga o a inga mawo i lunga fiso o ta inga de social media ai mai se fi o lau telefoni i ni a uo o loo iai lunga le Facebook e masani foi ona lato wha leo aso whanau ia momoli atu lo ua lofa anga ia grandpa ma grandma i de langi wo e male nganga fa ete male lofa fa le tua ya te oi a tonu le taimi ai ia ile ngana fa apea o le taimi na matua pati ai sa tani mana au ai sea ele iai ma se tasi wo ile langi le taimi nei a o e mana tua ni tala mana nei o le tuspa ia te i oi fa tasi ai ma o le nei afia a tonu na to luata ngata yo te lo wo ia le langi e na o e lia ma e noka o tangata na ave o laina. Ai ai la mare tangata na tanu mia. Lea lana mo mori atu ai le tala le au so o malata ufa apea atu. E ala i tustu singa luka. Yesu. E a e fina ngalo i ai matou te whaia ni fale apitanga. Se toru, fesiri lo Yesu le tala le a Peteru. Mo ai. Fa mai le whamatalanga Peteru. Ia mo Elia. Mo Enoka. Ia faatasi ai ma Mose. O lea la au mai ai i le ata o tangata na ave o lainga, ma le tangata na tanu mia. A tonu o le paso fo i le ama le iso tangata e sa ili le tukunga mau o Mose. Le ema lifa ma tele le talitonu ngoli au su e sua le tuspa ia. A fai ua lilo ma le fa ilo ina le tukunga mau o Mose. E iai le talitonunga na o le atua e pule i le soifua o lana au aunga. Wa fa mai le ai se isi tangata hampo tu tono le tuspa ia na fa leo Yesu po o le atua e tutusa ma Mose o le tangata e tumu le loto mawalalo. Lana au auna Mose wana tia e le atua lona tunga mau. Fa mai leo le fai upu e fa lea ua a sa unifo ile usa una ne e fa leo ina fai upu e fa ma fai upu e lima o e fa fonga. Na tanu fo o ia ma toe tu mai ile aso tolu, pe o upu ua itusi, na iloa fo o ia e kefa, o na iloa lea le toa se fulu ma le toa lua. Lea ua manino le soa faitau, e pei lava e leo ni filio Sofia mani mafaunga o Paulo lea e au mai e momoli aila na fe au lea e faa leo ina atu i lea lofa ma leanga malu o lea tua i le au faa longolongo. Le fa mai le faa matalanga i soa faitau ia na faitau ina le uso nei po le au nei. Na tanu mia foi o ia ma toi tu mai i le aso toru pei o upu ua itusi. Lea na mori mau ma ili tata tangata i le u leo Yesu a o tu o ia i luma o tangata po o luma o le maru ma ia whapeat o te le petia le nei maru ma o toi whaatu ina i aso e toru. Ai feita ai tangata i utaia po tangata i Jerusalema ma lato whapea ifo o ai le nei tangata. E wha se furu ono tau sanga na whau ma whaavai ma fau ai ia Jerusalema o lefa mai na te mafai ona le peti ma tuu i lalo a toi fau i aso e toru. Peita, e fa le tino la ngona o tangata. A fai o le o mai lava le taimi nei le nu o le atua. O lo o iai lava tangata e le taritonu o Yesu o le alo o le atua na tanu mia ma toi tu manumalo. O le ata fo ina arfete na inga o a upenga o lo o tau o isa atani. E fa se sei lau fa fonga i lo loto ma lo ma fau le tala le lei e ala ya Yesu na maliu matanu mia ma to e tu manu malo le ala wa moli mai tangata ia na mata i le to e tu manu malo Yesu na i lo fo o ia kefa ona i lo le to se fulu ma le to lua o urua i va ainga ia e lua i lo le tangata e to atasi ona o ole le vaenga lona lua wai loa e so o filifilia o Yesu manatua. Ua le o toi a toa se furu lua o so.
o le taimi lea na iloa ai, a ua le ai le isi so o whaalata o iuta, lea na whamai na alu masisi lo na ua. Whaafonga lai nisi wa ainga e tau whaamautu ai pēa, ma avea o se whaamanu ianga i lau whaafonga le au le tau mawhai e momori i lau mai moanga i manuia lau whaafonga re nitu la fiafi. I nisi whai o tangata na lato utoe i loa muli ane, e whai upo e ono ma whai upo e fitu. Ona toi loa lea o ia ele au uso e 5 se lau mo na tupu ina ua whaatasi. O le toa tele fo'i o i lātou o ola mai, ua o i ona po nei, a o isi ua momoe. Ona toe i loa lea o ia i Iakopo, ona i loa lea ele au apostolo uma. O lea ua le manino lama, ua le aise whaane nefu pe, le manino lau whaafonga le netu la fiafi, matua manino lava le whaamanatua Paulo, le anga e sii mai e Paulo, isi fo i mau o le tuspa ia e whaamautu ai lana fe au momori. Le ua tātou va ai, ua va aia ua umatu le tangata e toa tasi, ma so o firifiri e toa suma le tasi, a o lea ua i loa e nisi fo i o whaapotonga po o nisi so o e toa 5 se lau mono tupu. Ona i loa muri ane lea, e le tangata lea o Iakopo. O lea la tātou te va iai, i le ata manino, ma le fe au lea ua tu ina atu, e Paulo i le au whaalongolongo, e ala foi, i le matamatanga ma le iloa muri ane e le au apostolo uma. O le fai upula e valu o lo whaapea mai, e muri lava o na iloa o ia e au nei, e peise i se tama whanau le au. E ese i lava la le matamatanga ma le mori mau ale au auna o Paulo. Ma ute whaapea atu, e i fole taito nunga, o oe o le tangata sa iri le tua le tuspa ia e leo noa. E le fato a va aia lea e Paulo o le atua. Lea a o Yesu. O le va ai na va ai mua i ai Paulo ia Yesu. Na va ai i le i u leo po le fofonga o Yesu. Ina ua taia i le ala i tamaseko. E te maua lepe a maua so ua vanoa. Pa anga le toi wha ola ola le urua ia lofa a inga maua pele ma matua pele. Ile netu la fiafi, ile ngā luenga e lua sifuma le ono wha upe se furuma le tolu, se furu whaama le suma le 5. Na tai aile au malanga i le ala i tamaseko. Ai wha maile mori mau, o na ou wha alongo ai lea, to o tele tangatana, matapongia ma pa u. Ai na o pauloa na ia, wha alongo ina ma va aia le wha alinga i le tini o le lai le awa uri. I le malamalama wha atali o li o winga ese mai le malamalama o le uri. O le au uri. I le tini o le la. Le ala wha mai. Na ia wha alongo atua i le uleo o wha pea mai. Sauloe. Se hale mea ua e a itui mai a tau. Feta lai loa leo le au na le tua. O hai e oe, tali loa le wha mai, o au o Yesu, le ua e sa wā mai ai i ata. E le iwa ai la Paulo o wā pongi sao na fofonga. Le wha mai e tolu a aso o tau aso, e peo ni una i ona mata na punu ti aila na vai, o lona lea liuanga, o lona lea tae au fau, o lona lea malama, ua au maia e lea tua. Malei uleo, na momoli e le tua ia anania, e sau e faise te talo, mō lana au auna. Le ana to ulu ai, ia mei e pei ni una. Le ana pongi saa ai lana au auna, i le tolu aso. O e mana tua nisi vaenga, nu mela tolu. A le na whamai ia tangata i tusi fai tau lea. Na feta lai e su o mori, mau fai tusi e pei o la Paulo. Na tanu mia o ia iaso e tolu, ma toe tu e pei, o tusi, lo o mori mau iai tusi. Tusi tala o le whenga inga tuai. Ai na mo moli ma wha amaha lama atiri. E mori mau o le au makoi. Wha tase i ma matai o Luka ma Ioane. I le maliu ma le toe tu ma le fio ae o Yesu. I le langi. E se le mata ngō fie. O le finanga loa lofa o le atua. E le na naina e mana o le atua. Ia e manino i le wha moe ma le pelangi a le atua.
i le maliu ma le toe tū manu malo le tangata. O le la tātou te wā iai, e uina wa ai ia tūlanga o saulo saua i le uleo, na o na whaalongu, a o lewa wa ai tino lava ia Yesu, ina ua toe tū manu malo ma Yesu, i le tunga mauma le oti, fa mai o lana wa ai, e pei o se tama whanau le au. E matua onga lava le vahenga le o ia le tala noa Paulu, mana tua foi. So o se alo lava ma se tama whanau, e tu ese ina tu lou se whamatalanga i le ava tele ma le whaalo i lau whaafongafonga te nane le au whinga luenga pa ia le tua, i pūnonga ma whale tua i lau whaafongafonga maua le nefiafi. A tu ese ina se tina masana tama i le ono po le fitu po le valu masina i le a tole iwa masina, o le tama i titi po le teni titi po le alo ma le tama whanau na, e whetau i aile upu lea o le tama whanau le au, o le a toa le iwa o masina. Tātou wawa ai ia e whai asi lo loto le mata a Paulo. A o lea e mo moli mai ai se whe au, e whaata mai ai a te oe, e pei o na wa aia e Paulo ia Yesu ma fo linga e pei o se tama whanau le au, o le alo pele o le atua, ai awane ingalo, o le ata e toe e ata ngia lo na shero, po e toe rife i lo soifua ma lo wola, o oe maau, o le tangata whanau le au, le ua toe vai tama atu e le atua, e ala i le toto ta uo Yesu Keriso. O oela, le ua whaata i ai, le sau o Yesu e fōlinga mai, o se tama whanau le au, o le alo pele o le atua. Ona olona fina ngalo, ia e ola ma o manuia. Ia tātou iai umai le nata au whaaulo le manmalo, ia tātou tutu maatu i o tātou tunga mau, ma tātou whape atu whaauta i lo mātou o tua, ua lewa o na mātou whaataritari iai, ai whetalai mai Yesu, le au auna le ie ma le wha maoni, ulu fale mai ai le fia o lo uali. Whai ngā mea muli le nā le atua, le alai o na avatu ma le whautauta ma le whaetete ma le fefe. Le awala le tuspa ia, ele iai lava sa moa ma lau whaafongafonga maua, lau whaafongafonga ma mala le netu la fia. Se tangata e tasi o lanu mangangana, ua iai le langi, vanga nā e lia ma enoka. O lo o tunga mau uma tangata o lo momoe, e whaataritari, le aso, ma le taimi e le iloa se tasi, le a fio ma ia Yesu, a le meu te popole ai au lau tā penanga, le anga o loo whaatusa, le foi whaalua mai po le a fio whaalua mai o Yesu, i le sau, a le ngaoi, i le po. Nea lau matua mana, ia se va ainga le ua au maia, i le au na le atua na va ai le whaalongo lona lua, le ua va ai tinoha ia Yesu, i le va ainga e peio se tama whanau le au. Ma naia ia o le mori mau ia i le taimi o le toi recover o le au na yopu. I le mata upo e fast food ma le lua o le mata upo ni muli lo le tusia yopu alo no fai upo e lima. O lo o iai upo fa apena ta noa iai yopu. Le tua. Na ova ai ma o fa alongo i le fa alongo o taringa i la o fio. A o le taimi le nei, le ua pupula sa o atua o mata, i lo mata ngo fie. I lo lale lei, i lo sili ese, i lo pai mai, i lo whaamanuia mai, i ti ngā le ua e wha lau tā whianga. Upu nā le au na yopu, mātango fie ua toi recover, ua toi wha na tā whianga. Wha mai lo le whamtalanga yopu le yopu e wharufa upu e lima, le atua na ngata lau whaalongo, ma lau wa ai, i ate oe ma lau matamata, i le langona o talinga. I lau o fio. O le aso le nei, le atua se ua susu o manuia. Le atua o ai ea ua e manatu mai ai. Le atua se ea nei manuia ua e whaasautua lua i atea. Le ua whaalua mai le nganga o le atua. A whaisa fitu afe ma moe ina ua toe whaahae le tāwheanga o se furu whaafe. A whaisa toru afe ia povi ua ono afe. A whaisa sa lima se lau asine fine ua afe.
ai ale whanau e to se furu. E le ta uaingo o tama e to fitu o le whanau o iopu. Ai na o tama i tai e to tolu. O ye maima o ke sia ma kere na puka. O le whanau teine ia e to tolu iopu. Lea na o le taimi o le toi wha o le tawhianga. Ai whai mai le tu si tala i le tu so iopu. E le aini tama i ta i la le lei o le motu se sae. E wha tu sa ina i ai le la le lei. Le matango fie o le whanau o iopu. Pa anga le toi wha ola ola le rua i alofa. O le tae au wha aulo le ae le iloa se tasi. O le toi tu manu malo mai o Yesu. Po le toi a fio wha alua mai o Yesu. O le toi a fio wha alua mai o Yesu. Le aso le iloa se tasi. O le aso le ali uai lo tino mai. Lo tino oti mai le tukunga mau. O le a e whangua. O le a whangua ai o e mawe le tua. I se tino e ola pea. Se tino e le toi pai e se mai. Se tino e le toi langona fo i se laulau faiva se mui mui. Se tau i masui. Se le anga ma se fasi o titangata. Ai sea. O le hewa e tu lai mai e wha a pei o a ngelua le langi. E se la le mata ngofie. O ani ti ngaonga. O ani whaafati ata mai. Le tau lia le fala le apulusia o tofanga. Nisi o lo iai mai wha umi. Nisi o lo a inga mana i whanau lo whatau ngā ina e te moni ma ngangleanga. Aua tātou te popole, a whai e le maro lo le au whai te talo, a whai wa iso whai fo mai na au ina whaapitoa, ma le poto i lau la au o fuala au ma fuala au o pao la au ma au la au. Aua tātou te popole. Whama Yesu, pe ana tusa lo o tau whaatu o tua ma le fuorsinapi, e ma whai lava no tau whetalai atu i la o ngā sami ma la maunga. Ona ngā ioi lea masitia. Ai ona lo tātou whaatu o tua ina ai titi. Sa moa malau whaafonga ma malai le nei tū la fiafi. O le matango fie le nā. O le ata o le toe tū manu malo ke wiso. Ma tala ai whaavai o le tunga mau. Na ili tata ma manatu sa tani wa ma waa ma mautu. E le toe lue lue ina e le paua o le tua peitai. Na matua whaate ia satani, ina ua matala, tuunga mau ina ua tua na ia so e tolu ia na whetala ia Yesu, e tolu aso u tele peti eile manu, ma toi whaatu ina, na sau noa pe na whetala Yesu, i lona lava tino, i lona lava manu, lea na tanu mia, ma toi whaatu ina, i aso e tolu. Ona, a fio atu lole o iei le langi, ina ua umala lato umaftanga male au soo, ma nisio tina, na lato feta iai i le tae au sengi le tuunga mau. Samoa, pa anga le toi wha au la ola le urua ia lofa i le nitu la fiafi. E le uma lea lofa o le atua ia Samoa. E le uma lea lofa o le atua i e le taritonu ia te ia ma e taritonu ia te ia. E suru ia i le lao le amio tonu. E timu ia fo i le lofa tu noa o le atua. E pei o le whaamitalanga nai le launga Yesu le matei o lima ono na whai upoe whaasfu ma le lima. E timu ia, e susu le whaato anga tangata e taritonu i le atua. Ma i o fo i le whaato anga tangata e le iloa le atua. E suru ia e le la. Ia mamamango ta ngā mea se i tūlou ma mea lo mo mia tangata e le iloa le atua. E whape nā fo i ate i la tau. E pei o oe maa u le kerisiano wha maoni. Awa o au, o le au pito i titi o le au apostolo. E le au ngā o na ta ua o hao o le apostolo. Awana o sa watu le ekalesia le atua. Le ua toe momoli ina ua umana na mai moanga. Ona toe whaangua leo la ngona o la unga Paulo. E le au ngā o na ta ua hao o le apostolo le atua. Le anga o hao o le tangata na sa wai tangata pa ia o le atua. O le ana le tūlanga ese ma tūlanga tasi pe i le upu whaperetania. E unique. E tūlanga tasi ai lava le whaiva o le apostolo. O le apostolo la tau te maua perfetanga e ala mai le atua o mea lilo. Le ala le leo o matuatala noa le whaife au. E le tatau o na ta uha o se apostolo. Le anga o au e tumu i le sawa uilea. O lae. Iai le whaai te tenga o Paulo, leanga o ia na avea matangata sa wā. Ma whetoso, tai
pa ia o le atua ma tangata o le atua i le whale pui pui ma sasa ma whaasa waina. Ai ina ua li yua la le paulo sa wama veo le tala li lei. Lea ua va ai i le toi tū manu malo Yesu. Whaafonga la i le whai upa se fulu lea o anga i atu tau whai ungo le tātou whaasoa i le neitu la fiafi. Au le alofa tū no le tua ua au whaapene e iau. Olo na alofa tū no fo i o ia i a te au. E le whaale au ngā ina lea. A ua sili la unga luenga i a lato uma ai peitai e le o au. A o le alofa tū no o le tua wai i a te au. E sele mana i o le whi au le ua. Taua lunga ma whaai ua tuai. Le mana vanga pa ia a o tū le au au nai momoli le whi au o le toi tū na mata ia Yesu. E leo se whi au na tau atu e Paulo o meana momoli ma Yesesi na ova ai ia Yesu. Leo matua mori mau a Paulo ia Yesu e pei o se tangata le tau aloa. E pei o se tama po o se teine se tulou le ngangana. Se alo ma se whanau e le ato alo na iwa masina. Le ala ua mana ia le vaenga le ua a mata o na taulatu ia ile parkalafa mua le mata upu leo le mumuko ni to sulima. Fa mai, a o le alofa tu no le tu o fa apene ia ia. O lo na alofa tu no foi ua ia tia e le fa le o nga ina lea. A ua sili la unga ruenga ia la to uma. Ai peita, e le o au. A o le alofa tu no le tu o ia tia. Mana ia le fe au. E le o avea e fai fe au. I tangata fa alongo longo o au wale le ai. O lo fola e le mai a te au lea. Le mafua anga lea, le suinga lea. Ai o le mea na fa atupu e le alofa tu noa o le atua. Va ai le alofa tu noa i le ala i tamaseko. I le fa alongo. A o le ua toe moli tino ilona mata i le alofa tu noa. E pei e fa ale ilonga. E pei e fa ale tau aloa. Le ala fo ile na fa taritari i tangata a mea e mo moli mai e su ilona sau o ia o le keriso o ia o le li. E sau e fa feao mai ni kariota ai na ti e mai le asini. O le ata the Prince of Peace o le li o le file mu. E ese lava le atua le te taritonu iai Samoa. E leo se atua e pei o oe mau. E si i tāma, iai la ngona, e fia ni wali se tulou. A o le atua e anga malu. O le atua e le fia a taua loa o na la ngona. Le lava tātou te vava ai. I le fe au momoli le wa avatue. E le au na le atua i tangata korinito ma le au faa longo longo. E le o ia, o mea lava ia na ia maua mai i le alofa tu noa o le atua. Amazing grace o le atua. Le alofa tu noa o le atua. Ona whamai do lea mari whai upu muli lea ua tātou iai le vaenga whai o le tātou whasoa. O le nei, po o au, po o i lātou, e whaapeo na mātou tāla i nātou. Sa whaapea foi o na o tau talitonu. O le upu lea e no noa iai. Upu whaai u a Paulo. Tu sa lava pe tātou te talia le alofa tu noa po o tau, po o lātou, po o mātou, po o au foi. Ai o te manatu korenito. Tau lava ina ia o tau talitonu. Trust, believe, obey, fear and love to God. O le ata, o le alofa tu noa o le atua, e le ata ngia ile upule o le selfish, o le alofa i folava o oi ate oi. Le anga o le alofa tu noa o le atua, le ana whamaya Yesu, ia e alofa atu i le li, mua, e alofa i le na mua, ia alofa mai pe o le autu o le tātou whasoa. O le toe whaaola le ulua i alofa, le alofa tu noa e le uma. E aoa i ate oe mau, o na tātou tau sia polo inga ia le atua, alofa mua atu i le atua, alofa i outua oi, e pei ona e alofa foi, oe i ate oe mau i ate. Samoae,
tauna ianga le leile atua. Pe ia o na whai atu. Ile nau ta inga ina ia tātou manuia ma tātou malama e le o sa maa o aonga. A o leo tau whaafonga mai e whaamatala e le tasi mau le isi ngana le tuspa ia le isi fo i mau e whaamanato tuai le whaamaone o le tuspa ia e ho o fo i petei wa afe mai le whainga malanga le oti ma le toi wa aia i maa uane nei pokalami ma te le fe oti loa maa o le langi ma te mo moe fo i e whaatalitali polokalame le atua i le taimi e whaangua ai e na mali liu o ia keriso whaatasi mai o ola o totoi pea o le awami o ton pe afai e fio ma Yesu a o feola ma whaialo na lava finangalo ai o le maliu ma le tanu mia ma le toi tuo Yesu e whaamanatu atu ai le lalo langi le polkalame mamana le polkalame muri ale atua le te whaatalitali atu iai ilo na fio whaarua mai a ua lava le toi tuo Yesu e whai ma whaataita inga e lei e sese no foanga na ta oto ai le tino pa i o Yesu le tunga mauna foi le papa e sese tunga mauna o atu Maria maisi tina manisi o vaenga o le auso ma lato wasia o le vaenga lava na foi le papa na lato o atu o tutu mai angelu. It is not here, he has risen. E leo i nei o ia ua toi tu manu malo mai ana le aise toi tu mai le tunga mau ma le mata ngā le oti. Talo fai, o se tala le lei, fai fua le tala le lei, o lo tātou sapi ma tala ina. Ai whaafetai, o lo o iai le vaenga muri e le tau nu o le wha la tanga. O le a fio wha lua mai o ke viso. Ua uma vaenga te tele whao, lo na soi fua, ma lo na whanau mai e liu tino o tangata, o lo na maliu ma lo na tānu mia. Ua uma loa la le vaenga, tolu leo le toi tu ma le fio ai le langi vaenga lona fa a o le fa tali le vaenga muri o le fa o la tanga o le aso e fa atini ai fa inga me muri ale tua i le langa i o tunga mau o e o momoe tunga mau ma e o feola ma le ami o tonu i le aso pe a fu se i mai Yesu samoai o le alofa fa le tua wa moli atu i le ava mali alofa ia te oe pe o te oti nei o te le aru le langi o te moe ma o mapu i lo tunga mau i se ta oto i titi e fa atali lo ke viso fa ngua ai wale o toe i le tino oti na e oti ma oe a ua tato wola i le tino mamana e le toe afe i se mai e le toe o i se loi mata e le o i se ti ngā ni mui inga a wa o le tino fa le langi ua saunia e le atua. Toe whaaola le ulua i alofa. Whaamanuia le atua i whaiva ma ti ute masani o le vai aso fou, le vai aso lona tolu o le nei masino le atatou. La atu fo iai, whaamanuia le atua i nei whanau, ia whaamanuia te le atua i nei pa anga so i fua mātutua le nei Paul Kalame o toi whaola le ulua i alofa, le ngata i whaafia ngai ngatau le langi o sunga iau whaarupenga ma whaletua, tai nane o nai o mātou ta māma tina mātutua o loo fia pea i le ngata i nei Paul Kalame ale au nanga fo le sunga ia mua vai mika ia manisi fo au nanga yaso le vai yaso ia fiafi o loo whaalongo ma maita wina pea le mana vaina le au whaingaruenga whaatasi ai manisi o loo muri mai le whaasoa whai o nei a fiafi tātou whai u le te talo lo mātou ta mai o i le langi a o mātou iai le netu la fiafi wa mātou fe mori ma wai wa ainga o lo te tū manu malo amu ia neita ngata na mata i lo tino pa ia ua manu malo i le oti e ui lava e le mawhai o na oti le atua wa e le wa ia ai whaafetai lau tō wha mamana whaafetai lau tō wha loloto whaafetai lau tō wha pa ia mane mamaru wa e liu le tangata e ala i lo la valo pele whaatanu ina ai lau Paul Kalame ina ia whaingo fie o na taritonu le lalolangi o lau fio e mawhai o na e maliu ma e to e tū manu malo ma e manu malo ia i le tunga mau a o le nā whaati nonga ua whai loa mai ai le lalolangi talu le mea na whaia e sātani i le whanua i e tēna
Mātou whaaftai mō tangata, whaafetai fo i mō nea wanoa le au moa, ui fo uwa aia le timu, masuingo le tau, i le manulu, ai whaafetai o loo iai pea ua au mamana e le pupu o au mō sa moa mō na tama whanau, mō au nao lo wha tūna paulia ma whaafale le malu i ta whae fio le lalulangi ma sa mō na lua mani ia tunu, whaafetai foi, ia inisi o mātou a inga lo whetalo lo ai ma malanga asiasi, por kalame mfuafuang, pei foi na iaisi o mātou uso, le sunga i le ao ia teiteo ma le whaletua ma le no whaalo, mai se foi le e kalesia ma le o sunga fono uto e tan liu manuia mai, maua lunga lo vi inga. Ia tamali ni a fiafi sau ni ai mātou, le ngata foi o i mātou o lo whaalongolongo i le tu maule ola, pe a mātou feoti, ia mauti noa ua mātou woti ma mo moe whaataritari i lo ua fio whaalua mai. Ia whaamanuia pa anga masani ane nei au unanga, whaamanuia fu isa moe turi manu e fio le lalangi, whale mai, so se no fuanga, a inga lo o iai whaanonoanga na ulwala o le oti, whaamaise lo wanganga. Ia watu le upu e mo mori e lo wanganga, o se whaamalo si au se whaamalo longa ai toi whaangua i latou o loo tali tonu i au a onga se sema tala pepelo a sātani e oti ma o sa o le langi o le tunga mau o le moenga o le keusiano e whaatali mo lo toi a fio whaadua mai ia se taimi fo i tali watu taito i maota malawa whale tua male no whaaro pe ai u wha au nanga whai o ne nei po ia ia ilo wanga le lei. Whamulia mai fo ia te i maua, lau o na malwhale tua fo ta pena mai, ia e ala le por kalame whai o le nei a fiafi, ia ia ilo wanga le lei. Whamulia sa moa, whamangalo i mato uma, te le sauvi inga, e ala ia Yesu o mato whaaf. Tai e tuai nei. Amen. Amen.
O le te vare tole mai leo o lua miru te o te ale tu lai spulu tau tua de Radio Samoa su lima I vatolu a mo mai a por klame toi whaola leo lua I alofa pela mon te pena ina I vai asta I tasi sungar to ina ia fiu kuini taala ea pa pe po ile sungar to ina ia to ala pa o punu mori pa maloma pa tai ana o ona pu atia marmia I lungo ala pui le li lo so I fo pa tonu ina I mo malawa ia to foi mai por klame na le Julai vai le sa o moa ia le vuta pena mai sunga ia pasta titi sa le pea ia marfatua ia tania e le tato por klame manu malo le pomoni mai ala pa ponga samo ia tachala lau whaalo ia matala whai totoa olo uloto sauni e talia le pai mai o lau soy puanga o la e paia e ai le mana Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We worship you, Lord. Wonderful Savior. Wonderful Jesus. Hallelujah. You own the glory, Father. Amen. Praise God. You and you alone. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Whawawina foile ne polkala me tamari ne fiafi. Ya. Mole tuale nganga whaftai mole whamalo I la wafio. O leo me uma. Amen. O le tua moni e tō tasi lau a fio. O leo lo soi fua e whavavau. Praise God. O lau a fio o le pulau. Ao mea umalava, mea I le langi, lalo I fone lau langi. Hallelujah. O le tua o le na moa I alofa mai. Praise God. Whatau nu ulungo le santau utama. Lord, hea ngā tia le whatau waa. O tangata. Si tia la mataina so lava ina whai wino le nea fiafi. Si tia so se samo o whafafonga le nea fiafi. Amen. Nga tele nea tunu utama o so se anu tunu o aua tu iai le au nanga le tio Samoa o vem whamunianga. Au wina matawalanga ina la upu moni. Whafta iatu mana mautino e le foi fua la upu. E manu malo ia I e whawa. Hallelujah. Whafta iatu ele imari ufua lo walo bele. Whafta iatu ilo nganga pa I o le whesoswani siri wa e fua I o tangata. Whafta iatu tamala ia ile Samoa ele foi fua le ne fiafi. Lo fina ngalo ia whatau nu ele o le loto le tangata. Malo pui e mato uma I o aolofa. Tapua inga la uso, so se Samoa. Nofu te talo mo nofu tapua I ona o loa lofa tu no e ala I la upu moni. Hallelujah. Siri se wala, siri se lo lofa tu no. Praise God. Mauti no e mato loto le mele mawhai al tangata. Le ai ama se mea e whainga tai lau a fio. Au ia te ole vinga nei masa oma. Praise God. Walo pelo Yesu te talo o le whaftai tele. We worship you, Lord. Amen and amen in Jesus' mighty name.
Praise Hallelujah. God. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. Ia vi ile lo fa malanga leo le tua. Ile nei foi tu la le fiafi. E fatalo fatwa po kala me man malo le upomoni si o tatu atu no pelo Samoa ile swafa fa pelo Yesu Keriso. Fatalo fatwa so se fa fenga inga mo la to fatua. So se taita ilava so se tovini. Fatalo fatu. Fatalo fatu foi au sina o Samoa tamama tina matua. Uso matua ngani yo fa pe foi alo mafana. Fatalo fatu. Fatalo fatu foi tato viewers ilunga Facebook. Ia male YouTube. Yo fe lavalo wa wotua le au nanga le ne ala leo. Fatalo fatu. Fatalo fatu foi so se tasi lavalo fa pena ona fa manueina loto no le nei pokalami. Lo no fotsalo foi ono le nei pokalami fa nga ina le au na fatau va ya titi salipia. Fatalo fatu. Vi eleli. Ia fatalo fatu foi le sunga ya taito ia pola foi ya taito malo lava la sunga fa malo sia le o ma tsotsoi o foi le velo inga fi ne fia fi viele ali fa manu etele le tuela sunga mal ainga ia fatalo fatu foi la uso ne fia fi taito no loto io lo tapo ai mai ne fia fi sunga fa fia inga mola tso fa tsua e fa pele a uso Praise the Lord. Australia Samoa ia fa pe foi New Zealand nei le sunga le fai fe au lango mal fa tsua fa pele a uso ma lo lava ngalu e mo le tsua mo finangalo ia la sila fa tsalo fa ne fiafi ele Praise the Lord. le sunga foi tsa ia pole au na fa tsa va a foi titi sal pe fa pena ole ave ma fe au ne fiafi lu fola le tsua ia na tia lava lo tanga fa tsa va fa nga ina le tsua la sunga awafo le finangalo tau molmoli mai la fionga pa ia le atua ia o ngā mo Samoa ele ngata mo Samoa ia o ngā fu mo taua i ia le li o le upole li ia o ngā mo so se tasi lava awa ele i maliu fua Keriso maliu fua ele i maliu fua Keriso maliu ona le alofa ia te oe le Samoa lo fa pena ona sila mai fa fonga mai ia fa pea fo yo ma ua tangata ia le ali fa manu ia tele le tuela sunga ia wa fo ne fiafi Praise the Lord. mo pele malo si fa le nganga e tau alanga ina e pele upu ma la fionga pa ia le tua Amen. fa manu ia tama le ne fiafi so fa pepelo Yesu Keriso. Praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeah. Ia vi ia, masanga vi ia, le tua, o le onge vi inga. Pe te fia vi vi, pe ke le vi vi, pe ke le masangi le vi vi le tua. Ia o whamtalanga tuspa ia. E ke moe fo ia ngia fia fim kwa ia ka ngurua. Lai ai ka walanga inga le vi inga, o le tua. Au sewa noa. Sewa noa ta ua o tatou maua. Ina ua ta pena le tua lana whaola tanga toi lungo le sataru. Wa mana i ai. So leo, ia masi leo whatau waa. E tala noa i le tua, e whamanua tua i le tua. Ia o liu walo mai ona whafonga. Ana le siau noa, le alofa tu noa, le tua lana maliwa Yesu. So le, ia, o le pa o alkingi apa. O le pa o alkingi apa, le pa o siya kako mea pe ana. Le siau noa, le alofa tu noa. Sili ese. O Yesu Keriso. Ia, ta alofa mai tia. A tia lo ta whatawaa. Na ue whatalofa, ia, o lava na whatalofa. O lava le pa ia o le tua kako ki whawhanga iai. Amen. Se fumanuia foi, ia, se uso wauna. Ia puta maa foi, ia, taito sunga ili, ia, wau. Ia, leo koe, mo foi ia lo folko ingau. Ia, sa no fo tapua, ia tu fo, ia, whawhtai le tua ngati le whatawa. Anga le leili, ia le li. O le tolu fitu tesi lima iwa tolu, numero he te wala au mai ai. Ai mana o mia so soani al pol kalame. So se a onga so se vaenga le upo le tu e te mana o mia ele so soani. Fatawa ai o le neita ngate tala no antu. Ia ono le lofo le tu o lana wala au. Ai mana o mia la se so soani. O le so soani anga e lona tu langa ma te tala pea.
Sawa onga e te tau. Pe le te tau foi. Ona toe awa oina. Whātū la whonoina. I te tonu ia po lalo o le alo whatū noa. Le tātou tau ona. Ia po te tonu fui o e kālesia. O me uma tātou te whaia e leise me lilo sila whanga le tua. Ia, nauna whapenatu le nefiafi. Nganga whawtai. O ai la tau o lo ma whai ona. Anga le lei fo i le nei au au nanga. Ia eo ai se puwai i te anga le lei ai. O alawa, o le are tua inga whataunuina. Mai ni teimi uma vai se o mai lava fo i le nei aso. Ia, whawhetai atu. Ia, e fo i la tau o lo ma whai na aule la tau so-swani even to donate some of the o se au maa fola ma se lima fuai foi e ala le kako por kalame lungo le letio, you know. Amen. E le aia ma se mea e lilo i le sila whanga le tua. All I can say, whawhitai, foi le vinga i le tua, it's an honor to serve the Lord. O le alofa tu nona, e re malamala mai se tu lo wasi fe ko sia kama ia o le mea ngai le malamala mai la fia kausi kula fongo ia ai o le mea nga ka kelo foi la fia kausi se furuai kau fa foi ko leo le ngia so kau alanga le se furuai e malamala malo o le mau lungo le lo fatu no so le e siria ku me foi kangaka e ala le lo fatu no nei lo mena e le ngate siri ia mai le ia mai fa mole e po longa i kako kau alanga kau falo leo kau alanga nga se furua ia so sa uma fa fongo so ona ne fiafi o komu nge fiafi ia o te tali tonu tu loa o la fina ngalo lo fole tua as long as I live e la ngai nai le lo fatu no ma no te tala I cannot be silent. Amen. Fa manatu pe le tali nisi e mauti no le loto e le foi fua nisi e ngalue pe le nganga o le tua. Praise the Lord. E mantua le upule tau a tusi lei. So ia, le ngol me pifa pe ngā a kimu. Nga pa ua susulo ulu wao ngā. Pe kango fui kali, le alkoi ngā kalinga, o le vai inu, au ngā straight away. Ai akala ngol kusba ia o le Aisha. E sau o le Aisha. Ia e malia lalo loto. Ia o saisi kau wha melt la kiki. Whakwa aule ia te oile tau. So e wha pe ngā ngā rua le tu. Lesi kaimi. Ke kāmia, au kai ala falongo. At God's own time, koe ve vesi ale mea a ngalua kulo malentua o e mantua le melena e falongo i polena e faitau ai. Vaila le malingi o loi maka mai whaafkaya kui le tua mai whapea tu soli tama e monia ua na o e lava le tali. Amen. Jesus is the only answer. Amen. To this whole entire world that we are living in. Only Jesus and Jesus alone. Samoa, there is no Jesus plus. E kau whawhale o kau alangai, le se furuai, le sapaki, le kulafongo, you name it. O le polkalame na whataunu e le tuelungo santaurua. And that is the only time I can say, pe whaiwhenma whapeatu, ua malie o matou loto. Amen. Ato atoa le taulanga. Na tape nei lumo le tu a le soifua au na lama le soifua ngalue a mo le ola ma malosi I le tino le nei e au nga lu nga la lo ma I malosi kanga ku kanga lesi kaimi ya wo la yenga I me kangi kanga vles kama yo mo le kangi me o fiu misi luma misi kua misi kanga le I e na ka ko aisha hallelujah tala tu spa ia o le fatua tua, ma tau te sava vali ma au nai, e leo le tino mo yo mea walanga leo ke kele fui vape ngai se wari ali baby. Leo ke kele fui vape ia le kwa manguia ma ko se vai wa kule ma ko farsa se vai o fi ala leo kele me o fenga nga kuwai. Ale mafa o le mengo le first fruit. Even the first fruit. E leo sa onga ale e kalesia le mena. O le kalesia, le onga le talesia. E te whaia mai lo loto atua. E te whaia ina ua malie lo loto e men tupulungo le santaulu. That is the teaching ale kalesia I lalo ole alofa tunoa. Ia umunga, au mga alunga ngene. Ne wha
le whaasea ia ma sosoa ia ma le wheko ngai ka ngaka le first fruit wa ia koe whakafa ko le jipiko ia kau koe o mea ko le first fruit e te langona lola maliwa Yesu uso awauna uso kai uso vai ve au tu low au e keika e ke langona loa suli ia ngai va ia la ia le pepelo altu spa ia Amen. upo Yesu a le pa ule fuo o le saito ile ele mapala e ku mau ale me kasi e fiu e loku wa al komumbu e loku wa ia e alu fa penga ai sia e le pala e le mafainga fua pe ale pala ele mafainga ko kongangi se mo fou pe ale pala le tawai o le oti o le tangata tuwai ele o le fioki ya la le fa yaku poile ngole kalisianga e ile fak le pesenga o te fia salamo ele sime o levan como sui por nga pesi ia afia salamo la nga fia me Yesu o fia salamo ma fa ya mo winga le salamo o levan como salamo ai lo fia salamo wa bongal me ia o foi le siaso ia o la pese fa nga fia salamo ma fa ya me inosia me lete tau i lumo le nei atua pa ia e manaia le vai tau mawhai ala sila mai le tua eu ian tanto whatau wa ala sila mai le tua te vai tau mawhai e te nau atu mo ia oka se manga ia al mela leo le vai ka mawhai le fia awai ai fai ia ono ta lofa leo o le tua lofa e woni ngalo o le tua foi le tātou te au nai pe mwhaina tue wha upu wha penei le tua le na mua ia lofa mai o le tua lofa ai leo se tua foi e ulungia e leo se tua foi e palafo se singi upu ni wha mataranga a lo soi fua o ia e wha wavau e matau tia le lofo nei tua ia kalkal ngoaku la utala no foi wha lawa i tele le tala no le nefiavi e pe au na yel telo tengi ia e si vaenga tau o te fia pa i le fia feeling nei. Ona o i, vi ia lele i, o lo o whape na ona a fia to tele. And you wondering why e to tele i tangata e peise i anka ngaka whaola inga. Halu la koi luma e vai ako ia wakula mea. Kua ia la ia se i malia koe la koi luma ia koe asa fo i lunga lfua. Koe ku. E lale si keimi wale ku le ari luma, ai sa o also le muri. E tupu lo manatu. Ala me. E ui ele fata wal tangata. Ai leo nga kasi markusi pa ia. E le temi tu ia l'apostolo Petelu vai mai e hevi la si mena na o to Petelu pe u fa ngai ne Petelu me ia e fa matala ile to inga tangata mai sa si inga le lo. Ilea inga wailo aya ai fa pena fa me wa moni ai se tasi o fam talanga po se tasi o fata auto ole tu lo wala upo tu spaini ke fu i ka mai ole pua o toi fo ia ile lo pala male uli o toi fo ile pua inga oka si e fol nga kanga upu alo punga le fam kala kuspa ia le tanga te fa pena but you know why se fa fonga le matuto you know why e ana fa pena le tangata ele isalamo monia si va così so angira au tatala tu lava no e ele tangata foi le alu talia Yesu talia le mongioso ele tangata alu le vala au e ko la kule si ke ia la ko mangai ku ku ai luma a malingi foi lo imanta ele ngi lo imaka o le salamo moni there are also e ele taimi e alu tangata talia el fal tanga pe o talia Yesu ono oni meti nga o lo ko fu i le taimi e leo se meleanga a yelo na ese senga e ese mamao le natu ai nga salamo mo le fia salamo ma le tangata matua ie from your heart we tautino o oe al tangata nga sala ua e fiu e faile la lolangi nga le polonga ua e fiu e faita mafa ma ngalo lo tangata nga sala wa ulo nei fai maila upu ua na oe malia ele tangata. Ua ulo nei fai maila upu na e maliu Yesu mo le tangata nga sala ina ia sa loto lo uwola le nei maoe. A o ni na sala mo moni tangata. O le puna Yesu a le no tombo ne fiafi. A le pa ule fu o le saito ile lele mapalai. E ku maua lo pula Yesu ve mai e ku maua and you know wonder why. E le inga halu fa pengane mea. Alu la ko luma ya ro ku.
Ya, alu la ku, ya, la kolone skemu le ku am kwa ayar sol muri. Le skemu alu la kafa. E le pepelo la tuspa ia. Lona winga, o le sosoani la mo ele te fapea. Ele isala mo moni e taua. Maria lo lo taua te ita. Ele ai se me lilo, ile sila fanga le tua. Amen. O le upo Yesu, e pa ulo al fatu ile le ele mapalai. Fua mai loa me vi e le tua. E vai le manga ia. E le pepelo la tuspa ia. Ai a mea linga whapenga o longa kangaka. E fiu ka kou se tu lo Samoa, lau kalangoku peo ka kou Samoa. E renga o Samoa, le lalo langi a kwa le kalangoku ka kou Samoa, la foi wha ngai le tua isi toa, i lea tunu uma lea tunu e momoli le piu o le wheau. O talanoa toa ui o le Samoa. E ke kupulu mo natu whapena, e whaftai o le tu e tali atu spa ia mato e wheso soani e tantou. Amen. If you are listening to me and if you are truly, o estanga te e whamaunia sau whamtalanga whairu mo le tua, e te whapei fua o kong wale o langa la. O le mafuanga na, e le isala mo moni a tau, e le i whanau fowina moni a tau. Sai fia whanau fowina. Sai fia alu ia Yesu, sai fia tali ia Yesu, a e le. You're not fully humble yourself. E le, pepelo, ango se upatiti se tulu, ia kongo elo sin ngila kakala sa ka whamkalang, al tala tuspa ia, a le pa u le fua o le saito i le ele mapalai. E tu mau ale me tasi. Ne fui lea le inga whaasanga kuka malo paulo a aku le si keimi vek se wa le vang kaunga nga pasi o komersua susu. Ale ae e koe kau wha susu fo i o tō o le tala noi li tu wha le tino. Po le o langa a o wina le tangata ua manatu alu ia Yesu a le ua whai kau fia kausanga o wha le kongua. Te whesiri wha o ia te oe. It's not a game. No wonder wai whai mele upo Yesu la tapuni tuspa ia e whape ale upo Yesu. O te loto ai malili, ai vevela. A tanto whaongaina e whape o le vevela o le alu ia Yesu ala malili o le alu laulangi. Nono wingo le whetala inga Yesu. O ke loko, ai fi alu laulangi, alu e whai laulangi, au e ke mangaku mai e kia. Ai alo lulo e whai laulangi wa e fiu e whai laulangi e le ma ila le laulangi i ache oe. Wai manatu lo ua lava lea le malosi alu vale. To e teimi mato e se malosi au ne mo le tua. Fa sangalo le tua, fa to ese le tua, ma fa tonga le tua tama lo uola le nei. So swani lo vai tau mawhai. I want to live for you forever. Beautiful. A ke lor me fa pe le upo Yesu. E pe e si do fia Yesu, pe e si di aku a ele koe, Alo po Yesu se o ke kasi ke vo fika ka ka so le se lo po Yesu ma ya ai malili ai vevela o ke kulo nga ko kongulanga e ke faila si de mangui o le menga ku pulo nga ko kongua pe si dia tu le tua ai le fia ola mo le tua alu e foi de la lolangi ngai lo le a ku vai lua i de vale na tala tu spa ia tu lo foi me to e luai mai ele manuia Samoa fa fonga mai lo tele o ne fiafi. If that's fa maoni o ma fa pay for lo loto au fa fofonga wa lu mala le kango ko o le kango ku le polo o ke ale la fa se furu a o luma o le mala le tano to yo lumo le tua. Amen. And if you truly say to yourself lumo le tua, Lord, this is exactly who I am. Wa kongo ale o le fausanga kongo ale le fausanga le ke ia e pese ia o ke fa la inga according to your word ele pala. You know the good news is o loo fa pale pe ale lo fa tu no le tua. Amen. Ko se lo fon ia tua. Praise God. Hallelujah. O le ala fa pale. Fa so ele. E si ma fa na se tasio so le levatile. Fa long fa na fo i pespenga, me se pesi ia e mai lungo vole pesi kilsa. Yeah, me se tasio fine mai dat. What do you think about this song? Listen to it. Let me play again. Ya te kuia kuloere. Ya falongo longo. E saula ke lo ngi ke fu falong fu su ye fu fa sa mo fu se ka le sia ma va yo ko fe ka ngi si e fi ka ngi si. Ya si mo fe la ka lango so so ngi kule fe ka ngi si se ele nga pesi. Ele se pesi ka ko pesi ko ngol ke le ka le sia. E sa u pol pesi. Al tanga ta u tanga le pe ta u. Ya. Amerika. Ma ya, fa me
O levanga whaakalia kulembo e kuwai mai a Yesu. Vai la whakaangisu kanga katole pa pipese le pese a. Mai o levanga whaakalia kulembo e kuwai mai ai. Lambo e kuwai mai o levanga kaunga sau. Whetulo isi o awhine ma le whanau sori. Ia. O le pese atonu te pese ai I le vale o e malea tua. Ai awa o ina ma whalau tele. E leo se pese. E ka kaunga usu e skanga ka kiriango. You know why? O le fio mai o Yesu, e pule Yesu lona taimi, e pule le atua. Amen. E pule le atua le taimi e fio mai e lona alo pele. Le ngata I lea. So le, o lo mga ku e fina ngalo le atua i e whangol kangaka. Kau kia ngalo menga maliu o Yesu. Na maliu. Fe mai, e le whatuai mai mena folofolo ina ia. A o lona fina ngalo, ia awane I whanau se tasi. Molo mawal tusipa ia. Waloa u fe meile le molo mawal tusipa ia. Wali liu whaalasi le tō sao le tua. Li liu whaalasi. Wakako wau lia mai le lua o lua wha. Nga e mawhau le lua awhi se furu e ke o mai le lua wha. Nga kaimi a ka o mai le kalang o mai le pālangi velum kalang mai, we are planning the next 10 years I luma nga I le whai ele mele, le mawhau vele, pe sorry, iwa vai mele wo, le mawhau ka nga kawe me le kuspa I e ke le ilo le si, Ke le peke au dia kai le si foi di maminki. Ala wingal fam talanga. Se tua ina lofa tam. Samoa se tamai na fa maoni le nei tua. Amen. Praise God. Fa pele o so ile tua le ke le fa le ko sa au fam talanga se fa so le vai so ma vai antu. Tatou Samoa. Walo fangia foi tatou nu ese fa pau fa na ngato sa. Wa mai foi fa lo tanga so le. O le temi nei ele fou. Ai ua, it's getting worse. Kwa makauki ale abuse. E loku Samoa. Let me say this again. O le foke ko kongo lotu tapua inga ia. Lotu tau o lotu Pentecoso. Abuse le whaola tanga. Usua wauna ai whafafonga lo ta leo whatau waa. O e malama I le tau ngofi le tau. O e malama. Fe meina te talo I le tasi o taimi, e fe me wasi sinei fo o le afu toto, o e malama e le kaungofi e le kau. Samoa uso au no whafafonga. Awa kasu e aka ko mea, e leo au na uma, e whanga sao ale upu, e leo au na uma, ai o le te leo au na. Ta alofa, o le tamau ai ngā maluali I le sue. O le whauvi I ngā le sue, po ai siri. Sad to say, pe mai paulo Kalatia. Fale tonu tele. Na amata fale nganga. Umane o fale chino. Very sad to say. O le falotanga, it's real. O le salotonga, it's real. A wheatu nei sau whamtalanga I le melau te e whaingatana talia nisi. Ai malia lo loto. That is the truth. Bialeri, praise the Lord. O le whainga ka, la lau pai anga singa ka mai pai ei, lau le ka ua whoilingo le loku po le au aunga. Peo toi soi fua mai foi peo ua maliu. But what I'm saying is this. Hallelujah. Whai kau vanga po eke le whasa. Talofa, pe pese ia wasa o loto. Whai kau 4 milionga loans. Wai ka lafu lai whai ai. O te leso na la foa se tala tu lou, o te tala noa I le mauti noa. Amen. These are the facts. Wow. And here, e pepese ma vivi I le tua pese ia ua. Na foa I mai le langi le mele ua kapua iai. Ka lofa I le polonga o tangata o loo iai. Ta lofa e le ngata polonga a o le awa onga ai meisea. Se furuai. O e malama uso wauna. Ke rewa mga ia maliwa Yesu. Nga na whaonga Yesu maliwa Yesu e keu wailau launga. E ke rewa mga ia. It's not for us. E leo se au onga e whai kaule kuspa ia. Umal tuspa ia. Umal whaavaa. E le sa onga. Mo tātou e ka le sia. Samoa, kalungo kakou Samoa. O tātou tangatonu wese. Walo fangia tātou, ona o le whaola tanga a toa. O e malama whametus pa ia Samoa I wha pau o tō.
Sa mo i ta ua o tō o le whanaunga le tō sa. Ai ona o le toto Iesu Keriso, o e sa vā mamau, ua whaalata mai, ona o le toto Iesu, a le ua mai kako abuse le toto Iesu. Le ua mai tātou pise inga o ngā launga, ima keu, ima kako ka lofa. So au na whaafonga ne fiafi. E lofa Iesu ia te oe. I don't even, there are a lot of you ke le mi tai. Anyway, leo se kala ingo se loku. Leo se kala inga po ai e kumulanga e kalesia. This is all about knowing the truth and honor it. It's all about knowing the truth. Ma o lai malfa maulalo. Amen. Amen. And it's also sad to say, Hallelujah, ko fai kaungia kusine ali a pe ke lua li, nuka punga lua pe ke lua o kaka. Ma kau kia ia. Praise the Lord. Let me say this again. E de ta wani suafo wa wauna. Ai au taua, these are well-known preachers Samoa. E pe mwhainga ka ua se singa ngana fwelea, these are the pioneers ole. Ole talelei. Ai ole teimi na manuia ma amatamata mai lato soifua. E koa iloka pūlou. E le ngatia, whaafafonga le tua. Ai au to tala noa, lua whelua whale ua iai. You know le whi au mo ilantou. Mana o miele sala mo moni ai lumo le tua. Ua pese i ua vifole, le ata mai. Pe ua vifole le lewa i tutonu le whaoltanga. Ma pese i ua kaulala aku le menga o le whao ngao upu o le ata mai. Ai, whaa lea mana i ai. Le sa tauro ke risa ua moni ala au ke ika. Ua moni ala upa paulo whamai a, e le o le poto i upu ina ne i whaa, ne i whaa lea o ngā ina le mata upu le sa tauro. Exactly le mele tupu ya Samoa. O le movement le move ai Samoa. Whaiange le mafukanga, whaiange le a seminga, whaiange le a combine. It looks e mangaya pese i e mangaya lwa ai. But truly, what's behind and what's in it, e le o mana ia le maliwo Yesu. O le whakonga le whi au le karangoku, e le o kalangoa tua titi so le lei, whaafafonga matutoa. No. E reo kalangoa kwa, o le kalesia le ngei, no. O le arefe au le te whafafonga ai, sa molo watu no pele, e le imaliu fua Yesu Keriso. E le imaliu fua Yesu, e whapolonga sesi. Ai a ona langona te ngata le maliu Yesu sole, e nau loto e te fia serve, e te serve la, oka se manga ye lungo le tua sa, wa e serve mai le loto malie, wa e serve mai ona ua wha malie oe le tua ilo na lofa tu noa. E ki le surveya, onga osea o onga. Peise i ua whakula fongo. Awa oele oe peise ia ele whaia. Ia ngai ke malaya. Peise ia iei le simangu ia siria kule maliwa Yesu. E le ai mase manuia. E ke sa ili le kuspa ia Samoa. E siri atu na ilo le maliu o Yesu Keriso. There are pastors, there are servants. E ke hira ua se tulo wa ai tangata fo i taua ia poe ua fia apostolo ele ni apostolo. Not afraid to say this, according to the word. Pe wala tu tala noa mapise ua ova atu na ilo le upole atua, malia lo loto soli. Ele sidi se uposesi le upole atua. Amen. Fatu atoa o le fe au fai tau le tuspa ia. Na maliu Yesu ono lona lofa. For men, you know, ia kako Samoa. Tātou tangata Samoa. Mea mauti noa le loto. Nai te whaafofonga. Nei o tātou wainga whole ana ieni me sa tau wasa mai e tātou e lato tua ama vai e li whaingo fia la umanuia ni teim. E mana tua tala noa chole, ia aua chole langa e de kakau kako while whaangalo le mea kau wasa mai. E la ngona le whaafetai. Pea whapea o meo awala me le manuia le tino le nei. Vi ele li, o le wingo le whamtalanga. E mga kua mea ngā asa mai e mātua. E le ma whai e mea na whai e tātou tua aman au ma vai. None of those things ngā lako whaia e kampea le mentu purungo le Santauro. Samoa, e le ai lava. Ni whaalupenga, o ni awhioanga, ni suafa o lo ainga. None of those things e whakusai le manguia, le saolokonga, le manguia le filembu o le tua. E ale le maliwa Yesu. Nothing. O e malama, tātou nu ese. O nu whapau sole.
Ia la whawhialanga ko o makau ofisi ngai mea whai me la apostolo Paulo. Nu ese whapau pau whanau ngal tōsa. E ke mika mika ngai mea. Wo o ai mea sina lentua. Wo o ai mea whai mai o whea ngai ngā lentua mai sala eru. Whai mai Paulo ea la pisi. Ota ota. Aisea maua lunga le mena tupu i lunga o le sa taulu. O la ngona e tātou sa. Ma o la ngona e au nangi whai whi au ni kai le whakua le ngi whi au. Maua lunga tele le maliwa Yesu Samoa. E le whaku sai se mea le maliwa Yesu Samoa. Samoa. O le maliwa Yesu na matua mali ai le fina ngalo lon tama. Ale fe me tuspa yo e sa vava mamau. O tātou lata ono le toto. E le la kalaka ngol kausingo se sapaki. It's a matter of fact, afia kausi sapaki. Waki de lo le manga ia le maliwa Yesu. E le la kalaka ngolo ko anga faisful wai. It's a matter of fact, ai whai e lau skula whongo, wai lea mana ia maliwa i e suke riso. Amen. Hallelujah. Just as you are. Praise God. O le ala koe ngaka. Ngā lo wha mau lalo i wha mai lo loto. Pe atu tama se whawhetai le manatu mai. Whawhetai e uia ngoka. Lea manga ia o e ngoka whai me maka ngai lumo lawa fiu a lea lawa ke wha pale pale. O lo e alofa mai pe, wha mangalo lo whatau waa. Wha mangalo so lea mana i o lo maliu. Fiso so ani. Lo vai tau mawhai mo lawa fio. Le ola mo oi. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. Usa wauna. Pena usi whasole ne fiafi. O le moment le mu vai sa moa. It's very sad. Via leli. E leo mawhai ai, po le alawa le kokele, la lava si sila fongo le tua, i le loto o le tangata, whai mai le upal tuspa ia, o lo sa ili mai le tama, i le tangata o lo tapua i le anganga, ai o le anganga e wha vai le memoni. Amen. E leo le wha maoni, se wha mole molea, o le upu, o le memoni, and the spirit and truth. O le memoni, e leo le wha maoni walanga, mwhaina e wha maoni lumo o le me le moni. Al fam talanga tuspa ia o lo sa ili tama ia tapua ile nganga male fa vai ile memoni. Amen. O Yesu la le memoni o lana upu le memoni. Praise the Lord. Praise the Lord. Via leli. Au le fa so mal fa maulalo pe ona tau. Si watu si tuma so so ni le tu langa walanga le fa la wa gele kana wa. Praise the Lord. Fesiringia se tasi fo yole. Ia se matu tamai whaleo. Ari babe, ia. Paswa foi se tasi fo tina, ile maftanga fo, ile malama mo wantu ia. Whaftai le tua, tala noa, ma saunoina le matango fio le. Hei, manga laka saili laka whaikau fo ile kula fongo ia mal fatu tua po Yesua. E ia la ngal kula fongo e peche i wakusirima ia Yesu. Ia na fsosani fo la e tamu fai whalau tele. O aula le fasoa. E au ngamo tatou e whafonga, a ngamo tatou e se i tūloa. Le fie tau si tūlafono. Did you know, e le ai masesi o tatou, e le ai se Samoa's got no right, e a o al kulafongo. Did you know that? O e malama, e le ai masesi Samoa, e ai se ai te tau, e a o ai, le tūlafono. A o le sapati. Noa se fuluai. Did you know that? Ia so sani atu au. Mala tuspa ia. Tusi katia. Hallelujah. Na, a vea le tu la fono ma tai tama. E tai nei tatou i le tua. Tala lea tuspa ia. Hallelujah. Ai fe mai ina ua o mai la le fatu tua, tala no fatu tua, tala no ia Yesu walanga soka. Inga no kakoma Yesu. O le fatu tua tatou i le taulanga antotoa na fatu nua Yesu lungo santalu. That's why ia lenga o le fatu tua. E receive tatou le fatu tua. E leo ninga luenga ina nei mitas tangata se metasi. Mana tuspa ia. Ina wo mele tu la fono. Fe mai ua le toe pule la le te tama lea. Aisha, lewa taunu umele ato tuango me umole mena fe me tuspa ia le fo ye o le malam lama ma mimilo sea ye tangata le maule le tuspa ia le matayo lima. Le fe me tele isa ue faa. E vese pe le petia ai fa taunu o le valo anga le mena malia lo loto o le valo anga le se le un kula fongo
A sau e tala noa tu spa ia sau fatau nu. It's talking about prophecies. O se valo anga e a fia mai le tua fatau nu. Po la fo le teimi fatau nu ai according i le tua. Via leli ele se tulafono. Tulafono it's already been given. E whaonga, mawawina, maolai Israelu. A kalangoa i se meo le kalangoa e valo ia e o mai. E le o le tulafono la. Ai ole valo angal mene tala noa i, ta ua i ia Mose. Ele te me tala noa tulafono, tala noa tulafono se furu. Ele te me tala noa tulafono. Whaonga ai Mose aisia. O le tua, na vantua ia Israelu, e ala tu ia Mose. Ele o Mose e onga. Wana o se au auna. Ai pi e whai ngoa alo le uska Israelu ia wheku le tua vai lo ngu ngale. Ai au skai ngu ia ngangale le le tua ai le uska. Ia wheku le tua ia Mose lo ngu ngale. Le lau lako e pulumu. Ia kangir ka malua mole kai ia lofa ngai ke mi fai mai e Mose le tua ma fai avese lo ngoma tusi avese lo ngoma tusi lo la venga jela o ko se manga ya beautiful loto tangata lo lofa moni le tua va feka ko sole e pesele lofa ai ngale sa wat fulwai se menga ke maki vai sui lo mal fe aula la ngai ka lofa ngai ka lofa sa moa ma tutua fa fongo ne fiafi e ke le polonga ele se kula fongo e polonga ile tangata. Praise the Lord. Nothing in the Bible. I'm talking about le tangata o le ola ilalo le lofa tu noa, the body of Christ. Via leli alula fam talanga le pai te pai me lo kalanga ke wa o kuma maoma le umai le fam kalanga Samoa o uso auna tu loa uso ona fo yo tapo ile ekalesia ya lo fa Yesu pe o fo i tato umo tangata fa tau wa o Yesu malona mali le tari o tato uma amen le ai ma se Samoa o soifua mai le kemilengei let me challenge you lo pole tua le ai se Samoa pe ke makua pe o se lau kausanga pa o afia o ma se lau you got no right e ke o ingai le maulea, le tono tu se kaltia. Ave matai te tama se yo o ya Yesu ina o mai le tu le no o mai le fatu tu po Yesu o le koe pule. O le fesiri. So soni ai tanto ka u yo ka ko malama. Au ni ka ko woka waso. Wan fa ka ko si le mau at the end of the day, e si le mau mole mau. And yet at the end of the day you are still on the same boat. O le feso soni le tu langa lea. O ana fea, na fia mai a Yesu i le lalolangi le nei. Whawhafonga matuto, awa tika se i. Whawhafonga lei. O le fesiri. Wa fia mai Yesu. Ia o te tautonu e tali whatasi tatou le tali lea. I oe, wa umo na fia mai Yesu le tino le nei. Ia koe laku le si fesiri fisosoangi. Na wa maliu Yesu bele i maliu. Penga ngasa wa eva koe alu. O le tali. Te talitonu fui te amene le tali le la usosoani tuai. O umona maliu. Toe soi fua manu malo mai. Lau a fio le tūtamu tau ta maa. Fau tua mo lau pa ia. Fesosoani. Te lele fesosoani mo tātou ie ka waso whaleanganga i mea. E o ayuso a waunga. Se tula o wakeika. Praise the Lord. O le winga le whamtalanga. O le alte milan tupuai. A whai o le eitia kol se fulu. Angat kolu. Nga kai soi fua Yesu, mamaliu. E tia fikse furu lenga, wha maki ai. Yerusalema, si wha fonga ma tuto. Maliu Yesu, tanu mia tua soi fua mai, a fiolo na malo, a wao Yesu yo na soo, a wato te tua Yerusalema sei, to maua le nganga pa ia. Wha taunu, fu fiolo me na. Umanta pena, e le tua le tangata o Paulo, le ipu filfilia wha pitoa koe fu fiolo, apostolo se fululua ele se fulkolu ele ova kwa mas fululua apostolo pe onga yele au fia apostolo tulo o ke ika famolmole ole upole lo fole tal no tuai we got no right to call I se fai fe au se apostolo so se lokua pule oi sa mausi and it's according to his word anyway la le pa ke le se kala nga mel ngai kaimi ele ai masisi o tatou o mafu anga e se sa mo nga so i for ke minga sa o Yesu maliu Maliu te soi fua manu malo mai a fio le tu tam tama. O whafafonga se sa mo nga soi fua ngā kaimi. O le tari ele ai. So, o le tala no le tuspa ia.
Sau Yesu maliu, tu sai fua manu malo mai. Fai mai lo ka malo Paulo. O ia la lea. Le wasau nia le whaalatanga. O le lenga. O le lenga. Mo le lalo langi antua. Nara oni o le lenga. Wo sia lea. O le whengainga. O le whengainga fau. Mauai malewa no tantou e ulu fale. I le me siri na pa ia ono le toto Yesu. Maua malewa no tantou te whaalata lata i le tua. Ona mwhaile ona lata mai. O le toto Yesu. E laka i kako. E leo lou le lei. E leo lou ko anga ki kakalo. E leo lou ko anga ki anga pongi. Wha mole. E tāua mea ia. E tāua lou te talo. E tāua lou anga pongi. E wha mole. Maria lou lotu. E leo lou ko anga ki kakalo me anga pongi. E ke laka i le tua. O le tala tuspa ia. O le toto o lona satauro. O le toto Yesu le siang sala. Le ngā. Whapipi ia kako i inga ua e whamau lalo loto. Amen. Matalia le li o le ola. E leo loko anga lava e kausi sa. Pake leo loko anga e kausi sfuruai. None of those things sa moa. O hai le tala tuspa ia. O le toto o Yesu Keriso. O e na vavama mao. O tanto lata. O whapa ia ina ono o Yesu. Amen. O lona le lei, o tātou le lei ai. E ila tātou ngā ruenga whai. Tako ke le ola ngofo. E leo se keri siango, e val kako keri siango. Ai, tātou te au auna i lalo le lofatu no lentua. Amene. Mi ele li. E le ai se Samoa. Koe whai kauwha mole le leil tuspa ia. Ina ua o mai le whatuatua, ua le toe pule, o lale ke mina kalungo ai. Way back there, ele ia se Samoa o lo so i fuar ke mi ngā o lai. O le ala me le kako kia o inga ai me ia. O le kalungo o le ua, ngā sau ia su whakau maliu, te so i fuar manu malo mai, a fio e le tūtau matau o tama. La e a fio a inga, fau tua mo le au pa ia, e o mai laso le nei. Amen. O mua me kako le, o fiso songi aku. Femela apostolo Paulo luol koni te toru. A te whai tauina pēa le whenga tuai mal teimia mose. Nai tu maua leu fiufi. Wow. No wonder why. Awe ke ika whamulmole uso lo ka poi foi leta po inga. No wonder why. E kiuti o lo loko. Pea ai le whai angere mele pea ua kausi selo vai le me. Te ilol maua lungo al whaalatanga. E te sala mo moni lo matalia Yesu. Me nai whai mai Paulo tu sila mai valu whai mai ia. O ai e mawhainga whaasala inga le au filfilia. O ai e mawhaina whaate e sina mai o mai le lofo le tua le te ola ilalo. O ai mawhaina mōlia. E le ai se mea. Le ai se mea le langi lalo ifo le nei lalo langi. E me sea oe. O ai le oe le nai sauna. Le tangata ua salamo moni ma whaatua tua ia Yesu o lena maliu mo oe. Maliu mo au. Maliu mo le lalo langi uma. Mo le mawel tu spa ia mai a. Wa leo to iai se whaasala. Ie o ia ke riso Yesu. O e le sava vali la le tino. Ai la le nganga wa o le tu la fono le nganga o le ola wa ia Yesu. Wa tu sau no mai lea. Nai le tu la fono le nganga sala maloti o le tu la fono le nganga sala maloki. O le kula fonga se furu. Pa sila la o le makauki. E pa ia, listen. Awangi nge fufoi pe ke fufoi kam fai mimilo. Le lava ke fa fufonga. Kala ngol Paulo ngal si mai Paulo mai tu la fonga se furu fai ngai Paulo la kula fonga le sala maloti e pa ia kula fonga ala no fai ngai Paulo tu la fonga le sala maloti anga mangingo fe mai ya pe kausi leiva fale kongul kasi o ki ako aleiva mai ala fai mai kula fonga le sala maloti la ka wang sala ngolo e ile fe anga tu waila na o laita ngata ia fe mai ya la wisala elu nga maua o e wa solia moli mawina to lu por to lu. Tasi ale unga. There is no craze i le teimi lea. O e maua mai. E kasi ale me kupu fai mai ha. O le tua na whatonu wina. A soli moli ma wina to lua por to tolu. O le maa uma se kulou. O mala kaku le lo fatuno. Ale kaku ki fio kausi. Si leo kaku ngi sala elu. E ke kau fafu lo leo kau alangai mea i sala elu. Ale ua fio ma Yesu. Te tala lona lo fatuno ia te oi mau Samoa e ala i lona maliu. Amen. Oka se maka ukia ngi whaola tanga o tāpenaina. A le fo o tāpena le tua. A waki le sore kako lea mga i o longa maliu. It's very hard, very sad. Usa wauna whafonga mai. Ia lofa Yesu ia te oi. Si whamole mole toi sila to toa. Toi sila to toa. E le ka ngō whielu kau. E le ka mo feel ka ko kau.
O ia le ise anga sala. E le ise pepelo iona fofonga. Ana ia fatau nuu wa. Ia le mana ia lo puna tau tu se pelu. Puma ia na fai a male ori ori sole. Ka. Piuri sole. Fai a male ori ori. No wonder why fai mai le si upo Yesu ai le fo i le langi mai. E sau ngei sa kangi. E sau ngei sa kangi koe lu ia. Wanga ke le maua se mei e kia waisa. It is done. Amen. Woo. Nga sau mua muafu, nga ke le maua ai onga mamlama sa kangi o le sau Yesu le kingo e la ngona Yesu le ki ngā e la ngonga Yesu ia, e la ngona whalkangaka. Ai le fei o foi, siaki a koea, a fai o oela, a fai ala o le alo le tu, fai akula le maanga le liuangi, liuangi se mea aingali. Ia, pingi ngā pingi le round mua, malo Yesu, e le ngā mea ai o le tangata. Samoa. Se o ke e venga fa pisa ngi ya so wo ku wa ya kule me aya nga yo walo e ka wika fo so se o se ke di se tulo ke di uma ya ke lo aire ka usa min ngi ya so e ke o aka ya o like ala ke manga va la ke so ifu se o ke ole na mane ya mi sa tatu walum fana wa ye ya nga le fa ya o fa now tau singo matua mi sinai matua tua ala wingo fam talanga alu fu kau sasi aku kau ko ya kulmei se ke mai ai ka mai ki mori ole ka ku kile ku ngi me ai fe me alku spaia elenga me ai olai alu kau ku ya kule le ku ka mai la tu spaia le ya fa sanga la ku spaia ke lo evela mele ku kolnga wa ko ye ma o ngai lu pole tu wa vai le manga yo kala ku spaia ameni just taku yesu le rano ngalua mai sau fa kulu ngol malu mea ya punga lal o tusia e sapa yo angir o poko fo yo sa kankelo kele e poko sa kangi kelo fai fea me funga ngale mam na martelo o na tu lo wa ele o na uma la ye o na yo la tu sama lo pumoni ai marielo lo to tile ngatia o tile fefe fo e tau talai o telo o na tile me le mal mai one of the reason na inga fele solo la o nga ya al fenga ka fenga le oso e oso e manga e fai ma oso le kulanga lea e li vala wina e le tua fengta ya anyway koe fa wa kulka ko wa a vea kulo po Yesu sali wa kusia wa ki o ki kofo ri o al me muli ve mai ifo mai ngo kangola ye fo ye kulela lo langi a vea kulo po Yesu e wa tusia e ke ifo le tua amen wa na oia ete ifo iai. Samoa. Se tue na alofa se tamai na wha maoni la umil zatu taimi. Ma lea o lam whaiu. Ma lo leo ngusai. Ma lo wha ma losi uso kerusiano. Uso a wauna ma lo wha ma losi. Se yu koe apea se koe keu kula wha mkalanga leo whai aku. Oe leo te wha ma loto ai. Le tangata e vai ta ma whaifu i peo ta ita. Tātou te whatau wā, tātou te vai, tātou te le ato toa, o le tua e ato toa i meu. Alai te nau e tu samala upu, mālo, wha mālo si. Ai a whapeo e ke whafonga meu, wakula wha mālo, ai ke le uskai le upu. Koe whafo i mele lau wha mālo. Nango te lem whainga wha mālo i atu, e pai le uskai. O le whi au mo e. Le awa nō sa tauro ke riso te suru iai. Te whaato ese iai. Te wha mau lalo iai. E le ma whainga wha mālo si ake oe. Pea whai o leke awa o se serku spaia. Pea whai o leke awa o whaafilongia le upu. I can't do that. Langa o wha maloa tu lona winga o whea tu. Sao oe. Sao kako ai se serku spaia. I can't do that. Samoa. Amen. Marielo loto. E le mawhai. Ta te wha mau lalo i le ri. Praise the Lord. O le tasina mawhanga iau whakingi. La whakingi o ngā kaimi. That's one of the reason. Whai tau fia tau sanga. Lua o wamare. Yeah. O mo se fut por kalame lungo le tio e umal por kalame e le ma fai titi ono o fa pe atu ya Samoa se tu lo Samoa ia matua tu na la fu se me o sasi ai fa mangalo mai e ye au ngai alo fa pe ngal fa ngol me marielo lotu e ke sau fai lo lungo i o le ave fe awole tua e ke le fa ko ese fe awole tua la langa fa ko ese ka ko la wa fe au il me ngai fa kai o fe au so me le ulu ai lo se fe au me le tua ka pingi alea ia koe whako ese. Ma lia lo loto, if you are a truly a messenger of the Lord, o le whiau moni mai lea tua, o ke whako ese iai. Ia lai whako ese ka ngaka, e whawewhea lea tua e hou le whiau. Samoa, e lofo Yesu ia te oi. Mena leina le whafonga le tātou polkalame.
Ta te au na mal fa maulalo. Ai e se kai me sase pe ka se ai. And I will. Fa to e se lumo lentua. Fa fonga vo sa mo te fa to e se fo I pa fa o se. Po sa wa onga wole tonu. Ai au tu lai tu low o le taimi o le fe au o le tua o ave foi ma ave fe au e tau lo pumoni. I am very sorry. E le fa ko ese I le upu a le tua iskangaka. Amen. Ia la fa fifila kangaka fa fele ur fa. Wa. Amen. Fa manu le tua ia toi. Fa manu le tua. Te fa fonga mai a foi o lo tau tino a o ma to wola fa tau va. Ma to te fa tau va. O lo ma to vai tau ma fai. Ia o le tua tatou te malolosi ia o lona lelei wa tatou lelei anga le se ngole lelei o le tua sa mo sole e le se me ka ko mo fai na wa fa fonga lo watu nu pele o usa o no foi o lo mafuta mata poi foi le pito you know se ya ko sa le si por kalame o kala ku tu wa le mele la kala wai I to tono le li o lo te tano to o lo tu pentecoso ia awa te kinga la o tango vangi even myself e le lango la wa unga ole o nanga foi le o na lumo le tua le kio e le se kala ingo se loku ke le sa fa pe I'm not a defender of any church we are not a defender of anybody but it's an honor to serve the Lord under his grace and his grace alone vi ele so soni le ngango le tua fa manuia a lo fo le tua so tatu tunu pele sa unia la no fa le tanga ye ele italia monia Yesu e ve mali ma fa le la tu langa o lo tua no le lo fatu no le tua o le memoni fa ftai le tua pe ka ko ko le si fu ka usanga ile lo fatu no lo tano ai lo sfulu ko se fulu lima se fu ka usanga o le lo fatu no e uma lo le lo fatu no alu si kianga o ka fe ke le la vakia ko sa le tua o fa nga malo mang fe out they are already in place ngal fa pe pengei me o por kala me sa kangi mal fa nga malo mang fe ai ngole alu o le ka le sia ka lofa e kele mafaya Samoa lo watu pele manua mawolo wa vanoa mawolo tatu wa vanoa to humble ourselves and honor the Lord fa fitaya lo na maliu tu maula lo na lo fatu noa and it's a freedom to love and to serve ele se salo konga e fai ele me fifir kama lo matua au le salo tonga e te au nai ma e lo fai tu mau au lo fo le tua ang le tua ya te o Samoa lo watu pele vi ele li usa uno fa fonga e tino lo telo ke riso le upo le lofa o le upo le manu malo le upo salo tonga le upo moni amu ia tanga te fa longo fa maulalo mtaliam tu mawai ai a fa ele ai fai pele ngaluenga ona o se ave fe au e tala le upo moni le tu talia ma le talia o lau filfilinga sa loto it's an honor wa filfili e fa fia le o le fe au ele o au fa fonga o ia na te mawhaia na whesuia ino tātou o langa. Tā te le mawhaia se mea. Au lo soi fua le tua moni tō tasio lena mua ia lofa mai. E le aise me whainga tā ia te ia. Ang le leile tua ia te oe. Tu mau au lofa ta maa. Lungo le aingoa lautele, le tino lautele ke riso. Samoa. Ya. Le atunu pele. Ang le leile tua. So wauna. So tātou atunu pele o Samoa luna whainga malo. O te talo ilan whaaltanga i leo mawai. Fai pelon fino ngalo le loto tangata. Lau fai se talo no tātou teimi. Father, maloa whaafitai ta maa. Ya, maa sauni foi mati toi foi. Le nei afiafi. Lango nale file mu o lau fio. Le mafan whanau o lofa ta maa. Oli lo wanganga pa ia. Lango nale mafan whanai. Awa oi matau langa ina lau upumoni. O le upo le salo tonga, o le upo le manu malo, o le upo moni a lau fio, o le upo la mia tono. Praise God. Lo mātua watua ngalu atu lo wanganga pa ia. O whaia le, ngaluenga whale au auna. A oe o le tua tama, e te whetalai e te wha malama lama. E te pa iatu pa iane pa i foi loto sio mātua tunu pele o Samoa. Praise God. Wha whiloa i se mana o ngā wha malie se ngā lala wha sao loto i se loto ma whatia, si tia ni a venga. Ngau sia ni amo i le mana o lau upu. I le mana o lau toto i e sulu ngā lua o lua nganga pa ia. Ai awa lava ma le loto le tangata. Sio matu watunu pelo sa moi ona tai tai, whainga malo, lau whaola tanga moi la tau e le italia o i e suke riso e ve mali ma whaola i o la tau langa. O e tino matu tua, si o lava i alum whanau pele, whamanatu. Le ngata o le tua alofa.
O lo wanga mai lo to sai le lava tia se tangata. Amen. I whangaluina tama le pulenga le tio. Hallelujah. Whamanu e tu samala upu. Au no lo tiu te mala inga tama o au lo whawhalo lo e tu samala upu. So se Samoa man tua ni pol kalame o no lau pumoni o no lo walo fatunoa. Se whamanu e tu samala upu tama. Le ministry tama le auso le tapua inga. Au lo whawhalo lo e tu samala upu tama. O maola whatau wa. Al whanau tama, it's an honor to serve you. To live under your grace and your grace alone. Man tua le ainga le whatua tua lau tele, iso se ngangana, iso se lanu. E le whangaloina lo nuu o isa railu te talo. Whatau nuu la upu. I lo lava taimi. Hallelujah. Mo lo malo mo lo vi inga. Malo pui e mato umu au lofa, malo lo nefiafi. Ma yaso foi la amatalia. Tato tau tolua ma oe lea unua. I ua me umu i lo vi inga. Whawhetai tama. Ala ya Yesu te talo al whawhetai tele. We worship you, Lord. Amen and amen in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Praise you, Lord. Praise you, Father. Wonderful Savior. Go
Sipong Malia le suka ya pina nai o ye tuai whamai tuai le tātou toi por plamele nei po. Manu mano le upamoni te pene nei pasta titi sana pēr marapatua ya Tania. Moni pa mano marapatai. La sunga marapatua nei por klame. Moni po ile lua soifua moni manu le turu. Ila sa mo mone tulai malu spaponga nei por klame. Te tonu tau runga po mas tau tua le auna nei po sa mo le tunu pele pa petai tiere lama le manatu mai. Tari eino lo pa tau pa i moto malawa ta maptanga po i ya ma le pale piapsi pa i me po nei taimi mai ai po tau tua pa i ta po ia e mria. Leias pa i asa ma se mau sa mo le tunu pele ya pa mo pe va tiere lo to ngange sana manga lo la to ona. Lia mano longa le nei po ti upload tere le lofa tu noa o lo tātou atua mo mano longa pi le mo le aso tai au po ringa pe tātou i lona lofa ma lona ngana lei nia mano longa le pom nia po le aso mo mua au lia le ngana lei tai nia po le tāpo inga me sula punga long topio na yalam pānau ya onga pa nia le lii pa tai aso roa mau le toro ma mai lunga le api po ringa ma lunga le YouTube telo alofa te atu mo tau ai manuia lava mano longa nei po pa tai tiele lava tai to talo tole ona soipua ma ia manuia